Dawqcawq puq ma. Iqnan ngaq ha yawqghaq navluf nawq-euq dawq laer dawqcar deuq bymr tiqkawv laer sharlar-eu ma. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. เป็นคลิปประชาสัมพันธ์เรื่องการเปลี่ยนแปลงชื่อค่ายจาก AOF เป็น AOS นะครับ เฮ้ย ทำอะไรอยู่ ไม่ได้ทำอะไร กินข้าวยัง กินแล้ว แล้วก็จะถามว่าปีนี้ไปค่ายไหม ค่ายอะไรอะ ค่าย AOF เหรอ ใช่ใช่ ค่าย AOF แต่ว่าปีนี้เปลี่ยนเป็นค่าย AOS นะ แล้ว AOS เนี่ยมีความหมายว่ายังไงอะ อยากรู้ใช่ไหม อยากรู้ใช่ไหม งั้นเราไปหาพี่คนหนึ่งกัน ไป ไปหาใคร ก็พี่หนึ่งคน ไป ไปหาใครอะ ไปด้วยกันนั่นแหละ ไป ไปเหรอ เออ สวัสดีค่ะพี่ สวัสดี เชิญนั่งก่อน เชิญนั่งก่อน เชิญนั่ง โอเค จะไปไหนกันเนี่ย ก็มาหาพี่นั่นแหละค่ะ จะมาถามเรื่องค่าย AOF ที่เปลี่ยนเป็น AOS ทำไมถึงเปลี่ยนคะ แล้วมันหมายความว่ายังไง อ๋อ ก็คำว่า AOF นะ คำว่า AOF เนี่ยมันมีคำย่อมาจากคำว่ามูลนิธิสร้างสรรค์อาข่าเนาะ แต่ว่าทีเนี้ยค่ายเนี่ยมันมีส่วนกับองค์กร และองค์กรของเราเนี่ยมีคำย่อว่า AOS เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเปลี่ยนชื่อค่ายจากคำว่า AOF เป็นคำว่า AOS ครับ อ๋อ แบบนี้นี่เองค่ะ หนูก็เพิ่งเข้าใจวันนี้แหละ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงชื่อค่ายในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่อธิบายให้เข้าใจ ขอบคุณค่ะ ไปหาใคร อันนั้น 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 Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqnan ngaq nae dzoerlar ma. Nymrcif nar, jawrnan dzeur-euq smq nan-eu mir, yaerdawq khawf-eu aryamq, naqliq shif laf guiq-awr nae danqbae-awr nae, yawqjawr yawqdzoer lof-aer dzoer ma. Nymrcif khawf tiqmir aqyuif aqnyir nae-aer dzoerlar-awr nae Miqyaer-euq dawq yur-awr nae ghaq ya yur geuflar-euq mirnae laqkhaq caer mya. Nymrcif-aq, aqyuif aqnyir nae-aer ghaq yur geuflar-eu laer aer-eu garkawv uqdzan nar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr hageuf coer-awq laer taqtaq-euq ma. Aqyuif aqnyir-or, garkawv teukawv iqnan aqyuif aqnyir nae-aer ja sawr lar-eu laer ngaq nae garkawv taqtaq-euq uqdzan taqtaq-euq teukawv, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf coer-awq laer aer teu. Aqyuif aqnyir heulof-aer pyeuf haw lawr maqsiq. Miqyaer-eu laer nawq-euq gaq-eu jeq shaevka le-awq, shaevka le-awq, ngar hageuf ma laer heulof ngaeq haw lawr maqsiq. Aqyuif aqnyir-or, ngar khawf tiq ghaq ma de Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae heulof shar-euq. Miqyaer-eu nawq-euq gaq-eu jeq shaevka le-awq, ngar hageuf ma laer. Tiqnan keuvlar ngae ngar Miqyaer-anr car-awr jaceuq luf ngae, Miqyaer ngaq-anr heulof narhaq-eu mae, aqyuif aqnyir-or. Nawr ngaq-euq gaq-eu jeq shaevka le-awq laer aer ngae tiqjawr, nawr aqdir ngar shaevka le ngae nawr hageuf coer ma laq laer Miqyaer ngaq-anr narhaq-eu mae. Miqyaer ngaq nuima lafkhoer narhaq-eu mae. Nar ngar zanqler nya aqyuif aqnyir-or, teugar teudawq ya narhaq ngae, Miqyaer ngaq-anr ghoer aqjeq narhaq lar le heu laer. Miqyaer-euq gaq-eu jeq shaevka le gar maqgeuf mawf-eu sawr jawr-eu laer ngar heulof noeq ma aqyuif aqnyir-or. Nar Miqyaer aer mae nga, nawr aqdir hageuf coer ma laq laer. Aqyuif aqnyir-or, khoerngae mirnae nar ngar dzardziv dziv-ir ma. Miqyaer ngaq-anr jeq aermawf nga le laer. Aqyawf-euq gaq-eu jeq-anr hageuf ma, shaevka le-awq Miqyaer-or laer aer ngae, nawr hageuf coer ma laq laer. Ngaq nae dzardziv dziv-ir-awr nae Miqyaer nae ngaq-anr maeqnaeq laf-eu jeq-anr, ngaq-anr maeqpar naeqlaf-eu jeq-anr nae ngar aqyuif aqnyir-anr ghaq bifnaeq lar-eu laer lar-euq ma. Aqyuif aqnyir-or, heulof mae aqyuif aqnyir-or, Miqyaer nae ngaq-anr maeqpar naeqlaf-eu, Miqyaer-euq gaq-eu jeq shaevka le-awq, bi yoer ka le-awq, hageuf ma laer aer-eu teu-aq, aqdir aernar ngaeq-eu awq lof-aer maqawq lawr nga laer mawrlar mae aqyuif aqnyir-or. Ngar ngaq mawrdo-anr sheuqcaev-awr nae ngaq-anr pyeuflar-eu jeq-anr nae ngar aqyuif aqnyir-anr ghaq bifnaeq lar-eu ma. Yawshawr saflar nae ngaq mawrdo-anr gar mr-euq, ngar Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr jaceuq luf ngae, nawq-euq gaq-eu jeq shaevka le-awq Miqyaer-or laer aer ngae, Miqyaer ngaq-anr aer mae, aqli-or, nawr ngaq-euq gaq-eu jeq shaevka le ngae, nawr aqdir hageuf coer gar ngaeq ma laq laer. Teudawq ngaeqlaf-eu gar tae ngar dzardziv dziv-awr nae ngaq-anr maeqshi pov lavpar-euq lof parnaeq laf mae aqyuif aqnyir-or. Nuinoeq hawr-eu nuima aqjox nga laer aer-euq nar heulof aer mae. Miqyaer, ngaq-euq gaq-eu jeq oeka ngae tiqnan, nawq-anr janr doer naeqlaf-eu tsawrhaq-anr khawfni, ngar shuir-euq khof bifnaeq le de laer aer-eu mae. Miqyaer ngaq heulof aer mae. Ngaq-euq gaq-eu jeq shaevka le ngae, ghawqshaq gaq-eu jeq, iqbax pyaeq-eu jeq taef-aer jav de laer aer mae. Nawq-anr dawqdoer ngaeqlar, nawq-anr jabu jadoer lar-eu tsawrhaq, nawq-anr yaqkhaer yaqlar-eu tsawrhaq-anr khawfni ngar shuir-euq khof bif de laer heulof aer mae. Khoerngae nan, nawr hageuf coer ma laq laer. Nar ngaq-anr heulof noeqlar mya aqyuif aqnyir-or. Hageuf coer mae laq laer. Nar ngaq-anr heulof noeqlar-eu mae, Miqyaer ngaq-anr aer mae. Nawr khoerngae nan maqhageuf coer ni laqkhaq maqcaw caer nya-euq nar, nawr ngaq-euq gaq-eu jeq-anr maqhageuf coer lar siq laer aer mae. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, nawr iqbax mr-awr nae, ngar jawrgar lar-awr nae iqbax sharpyaeq lar ngae, ngar nawq-anr iqbax sharpyaeq-awr nae daefzir yawshuif bifnaeq lof-aer, nawq-anr mrlaeq-eu deuq-eu khawf, nawq-anr dawqdoer ngaeq deuq-eu khawfni, aqyawfmaf khoer nawq-anr pyaeqnaeq lof-aer, nawq-anr shuir-euq khof bifnaeq lof-aer khoerdeuq khawf bifnaeq ma laer aer mae. Aqyuif aqnyir-or, aqmyanluf aqduimaf aqdui ha-anr ngaeqdoer lar-euq tsawrhaq-anr, aqdui ha-anr jabu jadoer lar-eu, aqdui ha-anr lavcoeq lavdeuq lar-eu tsawrhaq-anr hawngae tiqjawr Miqyaer-euq guiqlanq bif ngae, aqdui ha laqkhaq maqcaw caer nya-euq nar, nawr nae ngar Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr maqhageuf coer lar nga laer serlar-eu mae. Aqjeq mirnae nga aqyuif aqnyir-or, nawr nae ngar aqdui nyaf nuima lavsav-eu jeq jav-eu mae. Miqyaer-euq gaq-eu jeq laer aer-eu nar, heulof lawr nga aqyuif aqnyir-aq. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 10, gaq-eu jeq heulof-aer mae. aqdui Miqyaer-anr gaq-eu maqngeur-eu, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq-anr aer-eu mae laer. Aqdui Miqyaer-anr gaq-eu gar aer maqngeur, Miqyaer nae aqdui-anr gaq-eu gar aer-eu mae laer aertaq nga. Aqgeu jeq nga laer nar, aqdui iqbax tsiqshawr-eu gharduq, gharduq bi lawrbyan-euq laer aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq bi oe gar aermawf-eu mae laer aqyuif nyir-or. Nar heu mirnae Miqyaer-euq gaq-eu jeq laer aertaq, aqdui-aq nae Miqyaer-anr gaq-eu gar aermawf maqngeur, Miqyaer nae aqdui-anr gaq-eu gar aermawf nga. Nar gartae tiqpov par haw ngae, Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 45-anr hawlar ngae, Miqyaer heulof-aer taq nga, tsawrmuiq tsawrdoer-anr tiqkawv dini Miqyaer aqyawf bala nuitsar uqtsar bitsaeq-awr uqyaer bi yaer naeq laer guiqlanq bif luf le laer heulof-aer aer nga. Nar teumirnae iqnan-awr nae nawr nae ngar Miqyaer-eu nawq-eu gaq-eu jeq hageuf ma laer aer ngae tiqjawr, nawr hageuf coer ma laq? Nawq-anr dawqdoer ngaeqlar-euq tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq bif ngae, nawr laqkhaq caw caer nya ma laq? Nawq aqyuif aqnyir nawq-anr byaer ghaq, aqyawf guiqlanq za ngae nawq-anr nuima sar mya laq? Maqsar-euq nar, nawr ya lavsav nga siq de. Miqyaer-euq gaq-eu jeq de, nawr maqhageuf coer lar nga siq. Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq, iqbaxzaq-anr ghawqshaq gaq-awr, iqbaxzaq-anr iqbax pyaeqnaeq-eu, nawq-anr ghawqshaq gaq-awr nae nawq-anr iqbax pyaeqnaeq lof-aer pyaeqnaeq-eu garkawv pyeuf-eu nga. Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq, nawq-anr yaqkhaer yaqlar-eu tsawrhaq-anr khawfni Miqyaer iqbax pyaeqnaeq-eu garkawv pyeuf nga. Khoerngae nan nawq-anr iqbax pyaeq-eu lof-aer nawq-anr dawqdoer ngaeqlar tsawrhaq-anr khawfni Miqyaer iqbax pyaeq nga. Khoertav maqngeur, nawr nawq-anr dawqdoer ngaeqlar-eu tsawrhaq-anr nawr khoerghaq-anr iqbax maqpyaeq nar, haeq teu ngar nawr par shaq nga siq, khoerghaq shaq maqpar ngeur nga siq. Teumirnae Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq, tsawrmuiq tsawrdoer-anr tiqkawv dini aqyawf guiqlanq biftaq-euq nga laer mawrlar nga. Aqdui mirtsaq khoertav jawr ngae, taqnoeq laeq de. Yawmuiq jeq mr nga laer-aq guiqlanq maqza, yawdoer jeq mr nga laer-aq guiqlanq za nga laer ngar heulof-aer aermawf maqngeur de. Miqyaer gaq-eu teu-aq tiqkawv di-eu nga laer mawrlar nga. Tiqdeuv par-awr ngae, nymq-mr jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, gaq-eu jeq, heu smr jeq jav-eu mae. Heujeq-eu lafkhoer nae gaq-eu jeq huiqdzaeq-eu mae laer taq nga. Nawr gaq-eu jeq huiqdzaeq mae laer aer ngae tiqjawr, nawr nae ngar Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-eu nar, nawq-anr dawqdoer ngaeqlar, nawq-anr yaqkhaer yaqlar tsawrhaq-anr khawfni, nawr iqbax pyaeqnaeq-awr nae, nawr aqyawf-anr hageuf coer-eu nga. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr aqjeq mirnae heulof-aer aer nga, nawq-anr yaqkhaer yaqlar-eu tsawrhaq-anr dawq ngaeqghae naeq-awq, guiqlanq bifnaeq-awq. Nawq-anr muirlar tsawrhaq-anr hawq bidzaq-awq. Nawq-anr dawqdoer ngaeqlar tsawrhaq-anr dawqmuiq ghae naeq-awq laer, Miqyaer aqdui ha-euq nuima-anr siqnya nga. Aqdui ha Miqyaer-euq gaq-eu jeq maqhageuf coer-a laer, teumirnae aqdui ha-anr bimr dzaw-eu jeq pyeuf-eu nga. Nawq-anr dawqdoer ngaeqlar tsawrhaq-anr nawr guiqlanq shar caw naeq sher. Nawr Miqyaer-euq gaq-eu jeq teu byacaevni nawr mawr nae nawr hageuf coer lar nya-euq mae. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 8-anr heulof-aer taq nga. Maqgaq nya-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu nga laer aertaq nga. Nar teumirnae nawq-anr dawqdoer ngaeqlar-eu tsawrhaq-anr, nawq-anr yaqkhaer yaqlar-eu tsawrhaq-anr nawr maqgaq nya nar, nawr Miqyaer maqsiq nya nga siq laer heulof mawrlar-eu nga. Miqyaer-euq gaq-eu jeq nawr maqhageuf coer nga laer. Aqdui ha Miqyaer-or, nawq-eu gaq-eu jeq oe-awq, nawq-eu gaq-eu jeq oe-awq laer aer-eu lof-aer maqawq nga. Miqyaer-euq gaq-eu jeq oe ngae, Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mirnae maqgaq nya tsawrhaq Miqyaer maqsiq nya nga siq laer aer-eu. Yawmuiq paq-aer aer ngae, aqda tiq ghaq aqma tiq ghaq zaq ngaq ghaq jawr nae, zaq ngaq ghaq-anr yawdoer jeq mr-eu maqaer, yawmuiq jeq mr maqaer, zaq ngaq ghaq-anr diqdaeq ni gaq-eu gar aermawf nga. Heulof dur nga. Aqda tiq ghaq zaq-anr gaq-eu khoer, zaqhuiq zaqnyir maqtser ni ngaq ghaq lof diqdaeq gaq-eu gar aermawf nga. Aqma tiq ghaq zaq ngaq ghaq jawrgar, zaqhuiq zaqnyir maqtser ni diqdaeq ni ngaq ghaq lof-anr gaq-eu gar aermawf nga. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae ngar ghaq heulof bifnaeq mawf mya. Nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer yawqha-euq nuima-anr tsermr lar kar-euq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr hageuf coer-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, ngar aqyuif aqnyir naeq-aer ja sawv lar-eu laer laeqhmq taq-euq ma. Nar-eu mirnae haeqgar maeqhu paw maqle. maeqhu paw maqle-euq mirnav nae ngar aqyuif nyir dawqcar tiqbymr bi narhaq mawf mya. Dawqcar tiqbymr nar aqgeujeq dawqcar nga laer aernar, aqkaqzaq-anr gaq-eu nuima bi anr naeqlaf-awq laer. Aqkaqzaq-anr gaq-eu nuima lawr. Gaq-eu teugar teu-aq yawshawr saflar nae arsiq ardanqbae-eu siq pyeuf nga aqyuif nyir. Nar-eu mirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer dawqcar tiqbymr car gar narhaq-awr nae nuima laeqhmq-awr nae tiqkawv lof-aer khoersmr mirtsaq Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr hageuf coer-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Nymr ngar dawqcar pan-aer ma aqyuif nyir de. Tiqkawv lof-aer narhaq-ir kar-euq. Iqnan nganyaf aqkaq-anr gaq-eu nuima laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Tiqkawv lof-aer car nya taef-a. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Aqkaq-anr gaq-eu nuima biflar Miqyaer-or, ngaq-anr aqkaq-eu nuima tiqsiq biflar. Aqkaq-anr gaq-eu nuima biflar Miqyaer-or, ngaq-anr aqkaq-eu nuima tiqsiq biflar. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq-or, Aqkaq-or, ngaq nawq byaerdzae ngeur nar, ngaq tiqjeq maqmr nyani pyeuf-ir luf, pyeuf-ir luf. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq-or, Aqkaq-or, ngaq nawq maqnoeqkeuv nar, maeqlaf khar-ir-awr cardawq maqcar nyani pyeuf-ir luf. Aqkaq-or, Aqkaq-or, ngaq nawq maqnoeqkeuv nar, maeqlaf khar-ir-awr cardawq maqcar nyani pyeuf-ir luf. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeqyoer nya. Haleluya! Miqyaer-or, aqdui aqkaqzaq-anr, aqkaq-anr gaq-eu nuima dawq-anr naeqlaf. Aqyuif nyir-or, nymrcif ngar khoerlof-aer kurcawq mawf mya. Iqnan aqduimaf-euq nuima, yawqhar yawqha-euq nuima lavsaf lavkar-euq laer ngar khoerlof kurcawq de. Aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq, Jawqlawr jawrlawr-anr tsawrhaqzaq pyeufluf-eu gar haw-awr nae dawqpae taq-awr nae daef maqngeur. Aqyawfmaf aqdui ha-anr dawqdoer ngaeqlar-awr, aqdui ha-anr yaqkhaer yaqlar-eu gar dawqpae taq-awr nae daef maqngeur. Aqduimaf Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae daef ma laer ngar aqyuif aqnyir-anr heulof-aer kurcawq mawf mya. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae nymrcif heuyamq lafkhoer ngar aqyuif aqnyir-anr kurcawq mawf mya. Aqcawq aqdui ha jov jan doerlar-awr lawr khawf kharngae guiqlanq shar caw naeq-awr nae, aqdui ha Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf nyani, aqduimaf-euq nuima aqdui ha lavsaf lar ma. Yawqhar yawqha-euq nuima yawqha lavsaf lar-eu ma laer ngar heulof-aer kurcawq ma aqyuif aqnyir-or. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer aer-eu nga laer aer-eu nar aqyuif aqnyir-or, aqcawq nae aqdui ha-anr iqbax mrnaeq laf-euq khoer-anr, de, iqbax mrnaeq laf-euq khoer-anr aqdui ha iqbax maqpyaeq nar aqdui ha-anr taf-eu jeq pyeuf-eu nga aqyuif aqnyir de. Aqdui ha iqbax ya pyaeqnaeq nga aqyuif aqnyir-or. Aqdui ha iqbax pyaeqnaeq dzeur-euq nar, aqdui ha iqbax mrlar-euq khoer-aq, aqdui ha-anr maqpar taf-awr, aqyawf-anr yawf taf nga. Aqyawf iqbyaer, aqdui ha iqbax mrlar-euq khoerghaq Miqyaer-anr aqyawf ya sharpyaeq nga. Aqdui ha-euq gharduq nar, aqcawq aqdui ha-anr yaqkhaer yaqlar, iqbax mrlar, dawqdoer ngaeqlar lawr khawf, guiqlanq shar caw naeq-awr, laqkhaq caw caer naeq-eu, laqkhaq caw caer naeq-eu aertaq iqbax mrlar-euq gar laqkhaq caw caer naeq-eu aer maqngeur aqyuif aqnyir de. Aqyawfmaf yawmuiq jeq za ngae laqkhaq caw caer naeq-awr nae, yawmuiq jeq-euq lafkhoer daefnya ni nuima nuigaq anr nae cawba-eu gar aermawf nga aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae, aqdui ha-anr dawqdoer ngaeqlar yaqkhaer yaqlar tsawrhaq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq za ngae, aqyawfmaf Miqyaer-euq guiqlanq za ngae aqdui laqkhaq maqcaw caer nya nar, aqdui ha maer yawshaq, khoerghaq shaq maqpar ngeur-eu mae. Aqdui ha maer yashaq-eu. Nar teumirnae iqnan aqduimaf yawqhar yawqha-euq nuima lavsav lar kar-eu laer ngar heulof kurcawq le. Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr hageuf coer-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer ja sawr lar-eu ma. Aqyuif aqnyir nymrcif, maeqhu paw maqle mirnav nae ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-or, nawr jawr nae ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf mirnae, haeq gar nymrcif heuyamq lafkhoer khawfni Aqda Miqyaer-or, haeq nawq-eu muiq-eu yawshawr saflar ngamaf nae jawr nae sheuqghae naeqlaf mae laer ngamaf jan ma. Haeq gardeur yahaw lar-eu yawqghaq navluf-eu daefzir khawfni Aqda Miqyaer-or, nymrcif nawr aqyawfmaf-anr nawq-eu dawq bi narhaq-eu laer nawq nae tser laf-awr nae nawq nae kurlaf taq-euq mae. Aqyawfmaf-euq nuima-anr lavsav-eu laer nawq-eu gaq-eu jeq oeka ngae, nawr laqkhaq caer nuisar of-eu jeq bif-eu lof-aer aqyawfmaf hageuf coer ni nawr aqyawfmaf nuima-anr lavsav mae laer jan ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, haeq nymrcif heuyamq lafkhoer nawr ngamaf-euq saqlaq geuf-awr ngamaf aqyuif geuf-awr nae sheuqghae naeqlaf. Aqgardeuv ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf-eu nuima nawr lavsav naeqlaf. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-anr teumirnae nymrcif lafkhoer ngar tiqkawv lof-aer aqyuif aqnyir-anr heulof-aer danqbae-awr nae heulof-aer kurcawq ma. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 10 lafkhoer heulof-aer taq nga. Gaq-eu jeq-aq heulof-aer mae. Aqdui Miqyaer-anr gaq-eu, de, gaq-eu maqngeur-eu. Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, aqdui-euq iqbax tsiqshawr-eu gharduq bi lawr byan-eu laer aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq khoer bi oe-euq gar aermawf mae laer. Aqdui-anr Miqyaer-anr gaq-eu khoer maqngeur, Miqyaer nae aqdui-anr gaq-eu garkawv-anr aermawf le laer aer nga. Iqnan aqdui nae, de, aqyuif aqnyir gaq-eu gar aermawf-eu maqngeur aqyuif aqnyir de. Hawr-eu aqdui nae aqda aqma-anr gaq-eu gar aermawf maqngeur. De, iqnan aqgeu jeq-eu gaq-eu jeq hageuf coer-awq laer aer nga aernar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Miqyaer nae aqdui-anr gaq-eu jeq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr aerkeuv mawf le. Nar teumirnae iqnan Miqyaer-euq gaq-eu jeq hawr-eu aqdui ha nae aqyuif aqnyir gaq-eu, hawr-eu aqdui ha nae aqdui cawq-anr gaq-eu, aqdui ha janrmuiq naeqlaf tsawrhaq-anr gaq-eu khoer aqjox beugar-eu nga laer aqdui ha haw-ir le aqyuif aqnyir-or. Heumirnae maeqhu paw le-eu ghoer ngar nyiq kawv yurlaf le aqyuif aqnyir-or. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu hawr-eu aqcawq-anr gaq-eu, heu nyiq kawv jalar ma, heu nyiq jeq jalar ma. Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 39-anr heulof taq nga. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr khawf gaq-awq laer. Nar-eu mirnae, heu nyiq jeq-anr pyaev tser lar ma nymrcif aqdui ha lawr. yawqha mawrdo-anr gaq-euq lof-aer, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer. Aqjeq mirnae Miqyaer heugar yaerbof heu tsanr-anr aqcawq-anr jeq ter gaq-awr nae aqdui ha mawrdo-anr gaq-awq laer janr maqaer nga. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr gaq-awq laer aertaq nga. Tsawrhaqzaq teu yawqha mawrdo-anr gaq-eu maqsiq nya-eu tsawrhaq teu-aq, aqcawq-anr gaq-eu khawf maqsiq nya nga. Teumirnae Miqyaer hawtsaev taq nga tsawrhaqzaq-anr. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu maqsiq nya tsawrhaq, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr khawf gaq-eu maqsiq nya-euq nga laer. Aqjeq mirnae heulof aer-eu nga laer aer-euq nar, ngar heulof aer ma. Tsawrhaqzaq teu yawdaef daef-eu mirtsaq khoertav aqcawq-anr gaq-eu maqsiq nya-euq nar de, yawqha mawrdo-awq gaq-eu maqsiq nya. Aqjox daef nga laer nar, aqcawq-anr gaq-eu maqsiq nya tsawrhaq deuq-aq, khardaef mawf-eu lof daef mae, khardzaq mawf-eu jeq dzaq-eu mae, khardawr mawf-eu jeq dawr-eu mae, aqmyan shir khawf shir-awq ngir laer noeq mae. Lokeu ngawq ngae khawfni har yawqganr nya-eu yawqganr-eu mae, coeqsaef khawf har ngir laer noeq mae. Teu-aq, aqcawq-anr khawf maqgaq, yawqha mawrdo-awq maqgaq nga. Yawqha mawrdo shir gar khawf maqguv, yawqha mawrdo cawv-ir gar khawf maqguv nga. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, aqcawq-anr gaq maqsiq nya-euq mirnae, yawqha mawrdo-anr gaq-eu khoer maqjav-eu mirnae, yawqha mawrdo-anr gaq-eu tsawrhaq aqcawq-anr gaq-eu nga laer aqjox siqlar nga laer nar, yawqha mawrdo cawv-ir nar, aqcawq-anr guiqlanq maqpyeuf nya beu. Yawjeq maqjeq ngar heulof aer ma. De, ngar ngaq-euq mawrdo cawv-ir nar, ngar ngaq-euq nymrdanq-anr aqjox hawsav nmr, ngaq-euq zaq-anr aqjox hawsav nmr, ngaq-euq aqma aqda-anr aqjox hawsav nmr, ghaq aqjox bif nmr, guiqlanq aqjox pyeuf nmr, haeq ngaq dawqpae jawr tsawrhaq-anr guiqlanq aqjox pyeuf nmr, nar taev nar nar, kuircawv laf cawv cawv-ir taq nar ngar aqjox-aer lavsav nmr. Teumirnae ngar aqcawq-anr lavsav nya gharduq ngar ngaq mawrdo ngar jeq ter yagaq nga. Ngaq-euq mawrdo ngar jeq ter ya lavsav nga laer mawrlar nga. Nar teumirnae garhmq-anr jeq ter pyeuf tser ma. Heugar aertaq-eu de, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 8-anr nae deuvzaq 9 lafkhoer heulof-aer aertaq nga. Heugar deuq-anr yaerbof dzaw mawf-eu deuq de, yaerbof dzaw mawf-eu deuq, yaerbof tiqdeuv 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 ir mawf-eu deuq nar, nymrcif nar, dufjawr ni ya narhaq mae de. Aqjeq mirnae nga laer aer nar, ngar yaerbof ghawqmyani yurlaf le nymrcif lawr. Haeq garhmq-anr keuv jeq ter gui ma. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 8-aer nae deuvzaq 9 lafkhoer jov-aer taq nga aernar, maqgaq nya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr maqsiq nya. Aqjeq mirnae aer-euq nar, Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer taq nga. Deuvzaq 9 lafkhoer nar, zaqyo-euq baqdanae aqdui daefnya ni Miqyaer aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf, mirtsaq-euq khoertav bi oe-euq mae. Miqyaer-anr de, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu laer khoergar nae siqlar-eu mae laer heulof-aer taq nga. Aqyuif aqnyir teumirnae gaq-eu jeq-aq huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu nga laer heulof mawrlar mae. Nar, Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 14 lafkhoer heulof-aer taq nga. Aerkhawf, heudeuq dawqtawvluf-eu khoertav yawqjeq, yawqjeq navluf byanlarni ganrdzanq nya-eu gaq-eu jeq dmr dav-awq laer. Teumirnae, nawr aqgeu jeq mr-awr aqgeu jeq shar-eu maqkaq, nawq-euq mawrdo gaq-eu maqaer, aqcawq-anr gaq-eu maqaer, nawr gaq-eu jeq maqjav-euq nar, de, gaq-eu jeq maqjav-euq nar, gardanr maqtsoeq nga laer mawrlar nga. 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvzaq 13 aqjox-aer taq nga laer nar, nymr-aq jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, gaq-eu jeq, de, gaq-eu jeq heu smr jeq jav-eu mae. Aerkhawf, heu smr jeq lafkhoer nae-aq, gaq-eu jeq huiqdzaeq dzaeq-eu mae laer heulof-aer aertaq-eu mae. Ngar gar dzawgeuf gar ir-eu ma. Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf coer-awq laer aer ngae tiqjawr de, ardanq bae-eu jeq yawqhar yawqha-euq gharduq Miqyaer-euq gaq-eu jeq oe ngae, maqhageuf coer-eu yawqhar yawqha-euq gharduq keuv jawr-eu nga. Aqjox jawr-eu nga laer aer-euq nar, ngar heulof-aer ma de. Ngar aqnymr heupov nar, ngar arhu yapir khawf dawr, jirbaq khawf dawr nae, yakhawf khawf dawr, yabar khawf dawr haw-euq tsawrhaq mirnae, ngar heulof noeq haw le aqyuif nyir. Ngaq-aq de, Miqyaer maqpar gaq-eu mae laer, Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer aer le ngae tiqjawr ngaq-anr maqhageuf coer ya. Aqjeq mirnae nga laer aer nar, ngaq lof-aer yapir yabar dawr-eu, ngaq lof-aer jirbaq dawr-eu, ngaq lof-aer doer-eu, tov-aer tsawrhaq-anr Miqyaer ngaq-anr gaq laf ler-eu laer tov noeq nya aqyuif nyir. Maqhageuf coer nya. Nar, Miqyaer nawq-anr gaq mae laer aer-eu teu-awq ni maqngeur-a ta laer heulof noeq nya aqyuif nyir. Maqhageuf coer nya. Ngar jan ma de gardanr narhaq lof tiqpav na, yapir yabar dawr haw-awr nae maqngeur nar aqcawq-anr dawqdoer-aer dzaer ngaeq coer-eu, hawr-eu maqmuiq-eu ghawqmya jeq jav-eu tsawrhaq lawr. hawr-eu banq-anr joeluf-eu tsawrhaq teu, Miqyaer nawq-anr gaq mae laer aer ngae tiqjawr, nawr hageuf coer-aer nae maqawf-a laer ngar jan ma. Aqjeq mirnae nga laer nar, tsawrhaqzaq taq teulof ghae nga. Yawmuiq jeq janr nae maqngeur nar, maqgaq laer heulof noeq nga. Maqgaq laer heulof noeq nga. Nawr tiqpov par haw-ir yaerbof lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer-aq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-anr bipov laer Sanqpaq Yeqsur bi oe maqngeur laer boftaq nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq khaqmae naeq-awq aer nga, ngar tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-anr puvle laer oe maqngeur, iqbaxzaq-anr puvle laer oe laer heulof aertaq nga. Nar heu mirnae, iqnan nawr banq-awr joe-euq tsawrhaq pyeufluf nar khawfni, Miqyaer nawq-anr gaqluf mae. Miqyaer-euq gaq-eu jeq nawr hageuf coer-awq laer ngar nawq-anr aer le. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, aqyuif nyir-or, ngar aqjeq mirnae teu garkawv teu aqjeq-anr yurlaf nga laer aer-eu nar, nawr heulof pyeuf haw lawr maqsiq. Nawr uqduq tanqnymr le-euq teu-aq, nawr maq, jirbaq maqdawr, yakhawf maqdawr, jirbaq maqdawr, banq-awr joe maqjoe ni aqcawq dawqdoer maqngaeq nar, nawr uqduq tanqnymr le-eu laer aer-eu teugar teu-aq, ghov nawq-eu gharduq teu-aq awr awq le-aq. Uqduq tanqnymr le-eu, Miqyaer nawq-anr hageuf mae laer nawr heulof nawq nuima lafkhoer noeq-a. Teumirnae nawr uqduq tanqnymr le nae, or Miqyaer-or laer nawr jaceuq ler mae. Aqgeu tiqnan nawr maqmuiq-eu jeq mr-ir-eu sher. Aqgeu tiqnan nawr maqmuiq-eu jeq mr-ir-eu sher. Khoerngae nan nawr maqpar ler peuq mae. Maqpar ler peuq mae. Aqjeq mirnae Miqyaer ngaq-anr maqpar gaq mae laer heulof noeq laf. Miqyaer ngaq-anr noeqdzaeq mae laer, nawr heulof har noeq khoerkeuvni, de, nawr heulof har noeq khoerkeuvni nawq-eu daefzir taq, Miqyaer nawq-anr gaq-eu teugar teu-aq, nawr yawmuiq yawdoer mr gar nae ir-a. Aerlawr khawf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq hawngae maqngeur nga. Mirtsaq khoertav jawr-eu taq yawqghaq navluf iqbaxzaq pyeuf-awr nae, Miqyaer aqdui ha-anr gaqluf nga. Nawr aqjox ghae lawr khawfni, nawr Miqyaer-euq gaq-eu jeq teu hageuf coer-awq laer. Aerlawr khawf yawmuiq yawshawr shawr laer daefnya-euq tsawrhaq taq Miqyaer-euq guiqlanq za dzaeq nga. Miqyaer-euq guiqlanq za dzaeq nga. Miqyaer ghoer mr-eu jeq za dzaeq nga. Nawr jirbaq maqdawr yakhawf maqdawr ni jawrnya-euq nar, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifdzaeq-awr nae, Miqyaer nawq-anr aqjox aer-a, ghoer mr-eu jeq za dzaeq nga. Huitiv-anr keuvle nya nar yawmuiq mae. Aerlawr khawf nawr daefpanq daefpyaev taq-anr nae jawr-eu teu tiv jawr nar, iqnan ngar nawq-anr naeq nya, Miqyaer nawq-anr gaq mae. Ngar yakhawf yapir yamar dawr nae daefcawv taq-eu daefpyaev taq-eu, daqnoeq nae smrmuir bi tawf-awr nae, kuv-anr ir-anr nae, de, tsawrhaqzaq hawngae tiqjeq tsawrhaqzaq maqpar pyeuf-euq mae. Khoerlof ghae tsawrhaq Miqyaer ngaq-anr gaq ma laer aerlar ngae tiqjawr, ngaq-anr maqhageuf coer-a. Maqhageuf coer baqdanae ngar yawjawf yawpyaev daefkhof-ir ma laer ngar khoerlof noeq haw-iq. Aerlawr khawf Miqyaer ngaq-anr aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe teugar teu-aq, nawq lof ghae tsawrhaq-anr tsiqshawr le laer oe mae. Nawq-anr daefpov daefpar-awr nae ngaq gaq-eu jeq teu hageuf nar, ngar nawq-anr bi daefpov bi daefpar-awr nae ngaq guiqlanq nawq-anr bifnaeq ma laer Miqyaer ngaq aer mae. Khoermirnae iqnan ngar daefpov daefpar-awr nae iqnan ngar nymq-mr aqyuif nyir ghaq bifluf-eu iqnan keuvni khoer-euq baqdanae mae laer ngar iqnan sarkir kamq lar-eu khawf pyeuf-eu, hawr-eu iqnan ngar yangaeq lar-eu jeq teu khawf pyeuf-eu mae. Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 39-anr heulof-aer taq, yawqha mawrdo-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq khawf gaq-awq laer. Aqyuif nyir yawqha mawrdo-anr gaq-eu laer aer-eu nar ngar heulof-aer ma. Dawqdaq-anr siq dov-ir sanqbof de zanrdawq khofdawq-anr aertaq-eu shiqdawq tiqdawq, maqngeur nar khovdawq tiqdawq ngar noeqlaeq nar khawfni iqbax shar pyeuf ma de. Dov-ir sanqbof deuvma 20 deuvzaq 13-anr heulof-aer taq nga. Tsawrhaq-anr taqsaef laer taq nga. Tsawrhaq-anr taqsaef laer taq nga. Tsawrhaq-anr taqsaef laer taq teugar teu ngar heulof-aer ma. Aqcawq-anr micaer baf-awr nae aqcawq-anr saef-ir-eu, hawr-eu, aqcawq-anr micaer baf-awr nae hawr-eu miqbeuv baf-awr nae aqcawq-anr beuv-ir-eu gar, diqpuq baf-awr nae aqcawq-anr khosaef-ir gar taef-aer mawf maqngeur-a. Aqyuif nyir de teu tsawrhaq-anr taqsaef laer aer. Ngar heulof-aer ma. Yawjeq mqjeq ngar de jirbaq taef dawr dawr nae shaqtsanq saqpawf teu dawrcawv ghae nae shir-euq nuinngeur nar, ngar tsawrhaq-anr saef mae. Yawqha-anr yawqha saef khawf, aqjeq mirnae aernar, ngar tsawrhaq beu. Teugar tsawrhaq-anr taqsaef laer aertaq beu. Nar ngar tsawrhaq beu nar, aqkuiq aqzaf maqngeur beu. Yawqha-anr yawqha saef-eu khoer-aq aqkuiq aqzaf ngeur nmr, maqbanq ngar nae. aqkuiq aqda-anr taqsaef laer maqaer taq-euq mirnae, tsawrhaq-anr taqsaef laer aertaq-euq mirnae, yawqha mawrdo yawqha saef khawf, tsawrhaq-anr saef-eu jeq pyeuf nga. Zanrdawq khofdawq teudawq-anr banq-ir shawq mae. Yawqha mawrdo yawqha-anr saef khawf. Teumirnae nawr aqgeu jeq mr shar maqkaq, nawq-euq mawrdo-anr coeq-awr deuq-eu jeq aryamq maqtsaq gar bishir khavler ni nawr janr-euq nar, nawr nawq-euq mawrdo-anr maqgaq ni nawq-euq mawrdo-anr saef mae. Nawq-euq mawrdo-anr saef nar, nawr tsawrhaq-anr saef mae. Miqyaer nae kakhof taq-euq tsawrhaq tiq ghaq-anr saef mae. Nawq-euq mawrdo-anr saef khawf, nawr Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr lavlaeq mae. Sanqpaq Yeqsur nae kakhof-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr nawq-euq mawrdo-anr kakhof-eu de, nawr tsawrhaq tiq ghaq mirnae, nawr tsawrhaq khoerghaq-anr saef mae. Aqyuif aqnyir-or, nar-eu mirnae ngar heulof-aer aer le aqyuif aqnyir-or, iqnan ghawqmya ghaq noeq-a, tsawrhaq-anr taqsaef-aer-a, ngar tsawrhaq-anr maqsaef-aer aqcawq-anr saef gar aermawf-a laer. Nawr nawq-euq mawrdo-anr saef khawf, nawr tsawrhaq-anr saef mirnae, nawq-euq mawrdo-anr nawr lavsaef nar, Miqyaer nawq-anr aqjox aertaq nga. Teughaq zanrdawq khofdawq uqmov jav-eu saqlaq-or laer ngar tiqghaq navnav pyaer jawr taef-a. Iqnan Sanqpaq Yeqsur-euq zir-anr, ghaqkhaer-euq zir-anr aqjox aertaq nga laer tiqpov hawlar ma. Nawq-euq mawrdo-anr nawr saef nar de. 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 19 nae 20-anr heulof-aer taq nga. Nawmaf-euq mawrdo-aq, yawshawr saflar-euq uqdu tanqnymr nymrma mae laer maqsiq nya le lor. Yawshawr saflar-aq, Miqyaer-anr nae oe-awr nawmaf-euq lafkhoer jawrluf mae. Khoeruqtaf, nawmaf-euq mawrdo-aq, nawmaf-euq maqngeur-a laer aertaq nga. Aqyuif aqnyir-eu teugar hawsher nawr, ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq-euq, uqshoe ngar aer ma de, zanrdawq khofdawq tsawrhaq-anr taqsaef laer aer-eu, nawr nawq-euq mawrdo nawr saef-eu nar de, nawr tsawrhaq-anr saef dzeur mae. Jirbaq tiqpov navnav taer dawr nae-aq, tiqjeq maqngeur paq ler saqlaq-or laer heulof aer mae. Nawr sharnoeq haw de. Jirbaq tiqpov navnav taer dawr nae nawr jirbaq dawr yif-awr nae, lorkeu laq lo laq laer tae-awr nae, hawzanr coeq-ir laq nawr coeqsaef. Hawr-eu aqcawq-anr coeqtov-ir nae aqcawq shir-eu khoer tsawrhaq-anr saef-eu jeq pyeuf-eu khoer. Nar teumirnae, nawr tsawrhaq-anr saef dzeur-euq mae. Heulof ghae nar, nar yapir yabar dawr-awr nae nawr shaqyoeq shaqlaq shaqpawf teu dawrcawv-awr nae saef-eu teu khawfni, nawr tsawrhaq-anr saef mae. Nawq mawrdo saef khawfni. Nar-eu mirnae, yaerbof yawshuif lafkhoer hawlar ngae de, nawq-euq mawrdo taq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-awr yawshawr saflar jawrduq pyeuf-a laer aertaq-euq mae. De, nawq-euq mawrdo teu-aq, yawshawr saflar pyeuf-a laer, nawq-euq mawrdo teugar teu-aq, nawq-euq maqngeur-a laer Miqyaer-euq pyeuf-a laer aertaq mae. Miqyaer pyeuf-a laer. Nar aqjox aertaq nga laer aernar, aqjeq mirnae aernar de, arpoeq bif-awr zeur tsaev taq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq de, Miqyaer-euq pyeuf-eu nawmaf-euq mawrdo hawr-eu saflar-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq laer heulof-aer taq mae. Nawq-euq mawrdo uqduq tanqnymr pyeuf-eu hawr-eu, nawq-euq mawrdo saflar, yawshawr saflar jawr-eu teu nae yawshaef khanqsaer bidov lar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar laer. Teumirnae, aqyuif aqnyir-or, nawr nawq-euq mawrdo teugar teu Miqyaer nawq-anr teunavni lavpoeq lavlawq taq-awr nae lavmuiq lavcav lavdeur taq-euq jeq pyeuf-eu mae. Ngar arhu yapir yabar dawr ngae ngaq mawrdo teu-aq, oqkhof, 40, 50 khof byan-eu tsawrhaq lof dur laf. Maqgeuf dzaq nya, maqgeuf dzaq nya. Ngar nymr arhu 37 khof byanlar ma. Miqyaer nae ngaq-anr aqyawf uqduq tanqnymr nymrma mae laer aertaq-euq mirnae, ngar gaq-eu jeq khoer hageuf coer-awr nae hageuf-eu baqdanae Miqyaer ngaq-anr lavpar naeqlaf mae. Nar-eu mirnae, heugar kawv tafler-awr nae aqjox aertaq nga laer par-awr tsaf-iq ma. 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 16 nae 17-anr heulof taq, nawmaf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-awr, Miqyaer-euq saflar nawmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu mae laer maqsiq nya le lor. Tsawrhaq tiq ghaq na Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma lavcawv-eu nar, Miqyaer khawf aqyawf-anr lavcawv-eu taef-a. Aqjeq mirnae aer-eu nar, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma yawshawr mae. Nawmaf uqduq tanqnymr nymrma mae laer. Nawr nawq-euq mawrdo teu hmq-anr lavcawv nar, Miqyaer khawf nawq-anr lavcawv-a laer taq-iq. Nar teumirnae, ngar heulof-aer aernaeq nya, aqyuif aqnyir-or, nawr iqnan yapir yabar dawrluf le laq, jirbaq dawrluf le laq, khaqmiq sheu luf le laq, Miqyaer nawq-anr kaf mae. Uvlar-awq. Maquvlar ni lavcawv lavcawv-awr jawr-eu nar, Miqyaer nawq-anr lavcawv mae. Nawq-anr maqgaq laer aerlar teugar teu-aq, jaqmyawf-a, naef saqdaq, naef saqdaq-a nawq-anr aerlar teugar teu-aq, Miqyaer nawq-anr gaqluf mae. Nawr mirtsaq khoertav hardaef ngae, safha ghawr ngae khoerkeuvni Miqyaer nawq-anr aryamq bifnaeq mae. Aqyawf jawrgar ghoflar ni, nawq-euq mawrdo teu uqduq tanqnymr nymrma mae. Nawr Miqyaer-anr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae iqbax sharpyaeq-awr nae, yawmuiq muiq laer Miqyaer nae bidaef pov bidaef par-eu lof-aer daef ma laer aernar, Miqyaer nawq-anr maeqshiq pov lavpar-eu lof-aer parnaeq laf nya mae. Miqyaer-euq gaq-eu jeq teu nawr hageuf coer-awq. Maqhageuf coer ni ngaq-aq or teu navnav daefcawv daefpyaev taq-eu tsawrhaq Miqyaer ngaq-anr maqgaq laer aernae nawr, kharngeur daefcawv ma laer aer ngae Miqyaer nawq-anr lavcawv mae nawq. Aqgar aertaq-euq beu, Miqyaer uqduq tanqnymr nymrma-anr lavcawv-eu tsawrhaq Miqyaer lavcawv ma laer aertaq-euq beu, nawmaf-euq mawrdo teu-aq Miqyaer uqduq tanqnymr nymrma mae laer Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq mawrdo nae, aqyawf lafyaq khoertav kamq shir nae, aqyawf-euq shiq nae tsiqshawr taq-awr nae, de, uqduq tanqnymr nymrma bipyeuf lar-awr nae, yawshawr saflar nawq-euq mawrdo bijawr nyani, Sanqpaq Yeqsur nae zeurkhof laf-euq mae. Nawq-euq mawrdo teu-aq nawq-euq maqpar ngeur-eu mae. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-or, ngar nawq-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Uqkhof lar, uqkhof lar, Miqyaer jawrgar uqkhof lar-awq laer. Teu-aq yawqha gharduq de, aqkar nmrba aqcawq-eu gharduq ir nar, Miqyaer-euq gaq-eu deuq jeq teu hageuf coer-aer ngae, aqcawq-eu gharduq laer ir ngae tiqjawr, yawduimaf-aer teuflar-eu mae. Yawduimaf-aer teuflar-eu mae. Haeq teugar deuq, narhaq narhaq narhaq-aer ir-eu deuq-aq, ngaq nae cantae deuq-aq de, aqkar nmrba aqcawq-eu gharduq ir ngae, nawq-anr nae ngaq-anr Miqyaer-euq dawq teu-aq micaer yur nae tsawvlar gar dur mae. Ngaq-anr jeq ter bi tsawv nae iqnan aqyuif aqnyir khawfni bi tsawv par-eu bi tsawv muiq-eu laer ngar yurlaf ma. Teumirnae ngar iqnymr cif laqkhaq caer nya. Yawshawr saflar ngaq-anr maeqnaeq laf-awr nae yangaeq cawqlar-euq mirnae, haeq laer aer ma de, aqyuif aqnyir-or, uqshoe aer ma lawr. Nawr daef pyaev taq-anr nae daef cawv taq-eu teugar teu-aq, aqcawq aqjox aer lawr-iq haqngir aqcawq nae aer gar maqtaf. Nawr yapir dawrzaq mirnae Miqyaer nawq-anr maqhageuf-a laer aer-eu khoer-aq, aqcawq aer mirnae maqtaf. Nawq-anr taf-eu taef mae. Nawr arnavni Miqyaer nae bi, jeq Miqyaer nae bi lavsav le, nawr Miqyaer-euq gaq-eu jeq arnavni hageuf le laer, Miqyaer-euq dawq-anr arnavni hageuf laer nawq nav jav nga. Heugar deuq-anr tiqghaq navnav hawluf-eu aqma aqda deuq jawr-eu yawqha zaq yapir yabar dawrluf-eu deuq jawr nar khawfni shar tsaf-eu de. Bi narhaq-awq. Yawqha haqdzer-aq deuq khaqmiq shir-eu maqngeur nar, yapir yabar dawr nae aqdzawq-anr geuganq luf-eu deuq jawr nar khawfni shar tsaf-eu de. Guiqlanq yawduir ma pyeuf-a laer ngar jan mya. Ngar khawf heulof pyeuf haw-eu tsawrhaq tiq ghaq mirnae, iqnan Miqyaer nae ngaq-anr lavpar-euq mirnae, ngar iqnan ngaeqlar-eu jeq pyeuf-eu ma. 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 10-anr nae 11-anr aqjox-aer taq nga laer aernar, smrkhoeq khoeq-eu aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu, jirbaq dawryaef-eu, jabu jadoer-eu hawr-eu aqcawq-euq myawq-anr de, khaeqgeuf khageuf-eu heulof-aer ghae-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer uvlanr-eu jeq maqza nya laer taq. Nawr nae ngar, nawr smrkhoeq mawqkhoeq haw-a laq, iqnyir-eu de, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir maqjuir haw-a laq? Jirbaq maqdawr yaef haw-a laq? Aqcawq-euq myawq-anr maqkhaeq maqkhav geuf haw-a laq? Tov lof ghae-aer tsawrhaq Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr maqza nya jeq, maqza nya jeq, maqza nya laer taq, maqza nya laer taq. Aerlawq khawf de, nawr nae ngar heulof pyeuf haw-aq, iqnyir, heulof pyeuf haw-aq, ngar keuv tov pyeuf haw ma. De, ngar keuv heulof pyeuf haw ma, ngar aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir haw nae aqcawq-euq myawq keuv par khoeq haw-eu siq. Aqcawq keuv jabu jadoer nae aqcawq keuv ngaq pyur zalar nar aqgeu jeq-awq ni janr haw ma, iqnyir ngar keuv. Ngar teunavni noeqtsaev nae Miqyaer-euq gar mrlar teu-aq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf coerlar-euq baqdanae mrnya lar ma, iqnyir. Nar deuvzaq 11-anr gar par hawkeuv-iq ngae aqjox nga, dzeurlaf ngae nawmaf tiqpav na deuq khawf khoerlof-aer mr-euq mae laer aertaq nga hae. Aerkhawf nymq-mr-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-euq uqmov hawr-eu aqdui-euq Miqyaer-euq saflar-anr ghoe-awr, nawmaf-anr mrshawr lavshawr-eu uqtaf tsiqshawr ghaq-euq mae laer aertaq nga. Nawr hageuf ma laq, iqnyir? Nawr hageuf coer ma laq? Smrkhoeq khoeq-eu, jirbaq dawryaef-eu, bawq-anr joe-eu, aqcawq-anr saef mawf-eu, aqcawq myawq khaeqgeuf khageuf-eu tsawrhaq Miqyaer uvlanr gar maqya uvler-a laer aertaq nga. Miqyaer dawq teugar deuvzaq 10-anr. Aerkhawf de laer aertaq nga, nawmaf tiqpav na deuq khoerlof mr mae laer aqnymr de, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov hawr-eu aqdui-euq Miqyaer-euq saflar-anr ghoe-awr nae, mrshawr nae, tsiqshawr nae, lavshawr ghaq-euq mae laer aertaq nga. Nawr tsawrshif pyeuflar-euq mae. Nawr hageuf ma laq? Miqyaer dawq khoerlof-aer taq-euq. Aqcawq dawq-anr ardzaeq taq narhaq-ir. Nawr Miqyaer-euq dawq teugar teu narhaq-awq. Nawr aqjox-aer taq nga laer, nawr arnavni daefcawv taq ni Miqyaer nawq-anr gaq mae. Nawr iqbax mr ngae Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaqluf mae. Ghawqshaq gaqluf mae. Aqduimaf iqbax mr teugar teu-aq, tiqpov navnav mr mawf mr mawf-anr mr maqnga. maqmr mawf khawfni iqbax sheuqghae mirnae mr nga. Aqyuif aqnyir-or, tsawrhaqzaq teu yawmuiq jeq maqmr mawf-aq tsawrhaq jawr-eu. Tiqghaq maqjawr-a, yawmuiq jeq maqmr mawf-a. Yawmuiq jeq mr mawf mae yawqghaq navluf. Aerlawq khawfni iqbax maqghaqler mirnae, iqbax nae bi uvtaeq taq mirnae maqghaqler mirnae maqngeur nmr-a. Iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr nae, yawshawr saflar nae bi lavshawr, bi mrshawr, nawr daefpov daefpar nya-eu mae. Maqtaeq deuvma 26 deuvzaq 33 Beqtuvluv-euq garkawv ngaeqtaq nga. Beqtuvluv-euq garkawv ngaeqtaq-eu nar ngar heulof aer ma de aqyuif nyir de. Beqtuvluv-euq tiq ghaq de, Miqyaer-euq gaq-eu jeq maqhageuf coer-eu nmr de. Aqyawf khawfni aqyawf Miqyaer-euq ghaqzaq ghaqkhaer maqpar yageuf mae aqyuif nyir. Aqjox nga laer ngar heulof aer ma aqyuif nyir de. Beqtuvluv teu aqyawf Sanqpaq Yeqsur-euq ghaqkhaer 12 ghaq-anr keuq-awr nae uqdzan ghaq pyeuf aqyuif nyir. Nar aqyawf-aq yawdui ma-aer dawqma ngaeq-eu tsawrhaq pyeuf nga aqyuif nyir. Aqjox aer nga laer aer-eu nar de, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aer nga teu, ngar aqkar nmr cif-aq yabi nyaef-awr nae lafyaq-anr yabi tafsaef-eu mae laer nishawq keuv-a nar laer aer mae. Nawmaf taq dawqtawvluf ngar byaerdzae jir mae laer aer-eu mae. Aerkhawf Beqtuvluv aqyawf aqjox aer nga aqyuif nyir-or, haeq laer aer nga. Maqtaeq deuvma 26 deuvzaq 33-anr nae 36. Beqtuvluv aer-eu, aqcawq yawqghaq navluf nawq-anr nawq-euq baqdanae sanqtif tif khawf ngar-aq sanqtif maqtif laer taq nga. Sanqpaq Yeqsur aernaeq nga, aqcawq byaerdzae-awq ngar nawq-anr maqbyaerdzae laer. Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu mae. Ngar nawq-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Nymrcif yapoer maqdoer lar-euq mirnav-aer, nawr ngaq-anr maqsiq nya laer smq pov keuvni pyaer taef-a laer heulof-aer naeq mae. Nar, Beqtuvluv aqjox aer-eu nga laer nar, Beqtuvluv deuvzaq 35-anr heulof-aer khawf naeq mae. Beqtuvluv Yeqsur-anr aernaeq-eu, ngar nawq-eu naeq-aer tiqkawv lof-aer shir-eu khawf, ngar nawq-anr maqsiq nya laer tiqjeq ghae nae-iq maqpyaer laer heulof-aer naeq mae. Teunav ni aernaeq mae. Teunav ni, nawr tiq ghaq le laf dawqdawq ma ngaeqtaq-euq. Ngar nawr heulof-aer aernaeq nya aqyuif nyir. Nawr yapir yabar dawrdzaw taq-awr nae maqngeur nar, nawr tiqjeq paq maqmuiq-eu jeq mr nae, ngar daefpov daefpar ma laer nawr tsawrhaqzaq-anr maeqshi ler nae sarkir kamq-awr nae, dawqma ngaeqtaq-eu jav le laf aqyuif nyir-or. Ngaeqtaq-eu jav-awr nae, khoerlof maqmr pyeuf nyani coq-ir-awr nae, maqle shaf ni, Miqyaer-euq maeqshi maqle shaf ni, tsawrhaqzaq-anr maeqshi maqle shaf ni, byov-ir taq-aer nae jawrluf le laf aqyuif nyir-or. Iqnan ghoflar-awq laer ngar kur le. Iqnan ghoflar-awq laer. De, tsawrhaqzaq-anr maeqshi nawr sarkir arnavni kamq taq-awr nae, arnavni ngaeqtaq-awr nae coq-ir lawr khawf, Miqyaer nawq-anr aryamq bifkhof mae. Tsawrhaqzaq aryamq maqbifkhof khawfni, Beqtuvluv-anr hawgeuf nawr, Beqtuvluv teu arnavni, de, aqyawf dawqdawq ma ngaeqtaq nga laer tiqpov par hawtsaef ma. Deuvzaq 29-aer nae 71-anr, Beqtuvluv lafnyir paw, de, lafnyir paw jav-eu povka-anr nuirluf ngae, kuirlaf zaqkhav aqbur tiq ghaq aqyawf jawr-eu gar oe-awr aer-eu, Nawr khawf aqmyanmyan Gaqliqlaer tsawrhaq Yeqsur naeq-aer jawr-eu tsawrhaq ngar. Beqtuvluv, de, aqyawfmaf dawqtawvluf-anr, dawqtawvluf-eu maeqshi pyaer-eu, Nawr aqjeq ngaeqluf-eu laer ngar maqsiq nya laer aernaeq mae. Sanqpaq Yeqsur garkawv, nawr Sanqpaq Yeqsur naeq-aer jawr-eu tsawrhaq nga laer heulof-aer aer ngae tiqjawr, nawr nawmaf ngaeqtaq ngar maqsiq nya laer pyaer-eu mae, Beqtuvluv lawr. Nar, deuvzaq 31-anr hawngae, khoernar Beqtuvluv dov-ir-awr ghovkhaeq-anr irkeuv ngae, kuirlaf zaqkhav aqbur, de, nuighaq aqyawf-anr, de, parmawr-awr khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Teughaq Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur naeq-aer jawr-eu tsawrhaq mae laer heulof-aer aernaeq mae. Nar, par hawtsaef ma. Deuvzaq 72 nae 74 keuv. Beqtuvluv kamq-eu lafkhoer tiqpov parpyaer-eu, Ngar tsawrhaq khoerghaq-anr maqsiq nya nya. Tiqkhaeq par kar-ir-awr, de, tiqkhaeq par kar-ir-awr khoergar yawfluf ngae, Beqtuvluv jawr-eu gar, de, lar-awr aer-eu, Nawr-aq aqdir aqmar aqyawfmaf-euq armur-euq lafkhoer keuq-eu tiq ghaq nga. Aqjeq mirnae aernar, dawq ngaeq-eu gar nae khawf byacaevni siqlar-eu beu laer aer nga. Nar heugar deuq nae nar, Beqtuvluv aqjox aer nga laer aernar, khoerngae Beqtuvluv yawqha yawqha yaqkhaer yaqya-aer mae jeq. Yaqkhaer yaqya-aer kamq-eu lafkhoer aer-eu, ngar tsawrhaq khoerghaq-anr maqsiq nya nya. Beqtuvluv khoerlof-aer ngaeqghaq-eu nar, yapoer doerdov laf-euq mae. Aqyuif aqnyir-or, Beqtuvluv teu Sanqpaq Yeqsur Maeqshi dawqdawq ma ngaeqtaq-awr nae ghaqkhaer teumyav jawr maeqshi lawr, orkhof, yawduir ma car-eu tiq ghaq lof-aer ghae nga. Sanqpaq-or, nawr shir nar ngar hawshir ma, nawr aqgar ir nar aqgar dui ir ma. Aqcawq caev jir-awr ngar maqcaev laer paraer-euq gar nae, aqcawq paraer nya laer-aq, de, yaqkhaer yaqya aer-eu jeq aqyuif aqnyir-or, ngar teughaq-anr siqnya nar shir peuq ma ngar. Ngar teughaq-anr siqnya lawr-aq aqjeq-awq bi keuvle taef-a laer, ngar teughaq-anr maqsiqnya, tiqjawr ghae nae maqsiqnya laer heulof pyaer-eu jeq pyeuf nga aqyuif aqnyir. Beqtuvluv nae pyaer taq-euq de. Nar aqcawq aer nga teu, ngeur ngar nawr-aq laer, dawq ngaeq gar nae siq-ar nga nawr-aq Gaqliqlaer tsawrhaq nga laer, aqjeq mirnae heulof aer nga nar, Gaqliqlaer tsawrhaq teugar teu-aq, Yurdav tsawrhaq nae dawq ngaeq ngaeq-eu kawqsheu beugar jeq aqyuif aqnyir. Aqnymr aqduimaf lormir aqkaq-awr nae uqlor aqkaq lor heulof dur-iq nga aqyuif aqnyir, dawq ngaeq ngaeq-eu beugar-iq nga. Nar-eu teumirnae aer nga, nawr dawq ngaeq ngaeq gar nae-awq siq-ar nya laer, nawr-aq Gaqliqlaer tsawrhaq nga laer. Teunavni pyaer-eu tsawrhaq aqyuif aqnyir-or, Beqtuvluv, ngar aer-eu nmr nawr nae ngar ngeur nmr, nawr nae ngar Beqtuvluv ngeur nmr caev byov-euq mae, maqpar ghoflar mae. Teunav nar ngaeqlaf-eu ngaeqtaq-eu tsawrhaq Miqyaer tiqpov par mr ir-eu, Miqyaer gar tiqpov par mr ir aernar, aqdaq nar gaqlar par ghae nga aqyuif. Nawr Beqtuvluv lof-aer aqcawq maeqshi teunav nar sarkir kaq-anr nae maqmr pyeuf nyani teunav nar kaq-anr tsawrhaq ngeur nmr, nawr tiqpov par turlar nya ma laf aqyuif aqnyir. Ngar teumirnae aer le aqyuif aqnyir. Nawr tsawrhaq-euq maeqshi davler-awr nae sarkir kaqmuiq taq-awr nae, maqmr pyeuf nyani coq-ir-awr nae, de, coq-ir-awr nae, irbyov taq-awr nae jawrluf nar tiqpov par turlar. Beqtuvluv khawfni tiqpov turlar-euq mae. Tsawrhaqzaq yawr aer doer taef-a, nawr hae, tsawrhaqzaq-anr maeqshi teunav nar kaq-anr nae hae nawr, Yeqsur maqsiq nya-aer teunav pyaer-eu tsawrhaq, nawr Miqyaer gar mr-aer nae-aq, ngamaf maqjan. Nawr Miqyaer gar mr-aer nae-aq, yawr uir lar par-eu nga laer aqcawq jav jav-eu jav ganq taef-a. Haeq-eu tawvni gardeur maqboftaq. Nawq-anr khawf tov-aer mae. Mirnuiv nuiteuv de sarkir kaq-anr gar nae gharjiq baqdawr dawr can mae nawr-aq laer, yawr uir lar par-aer laer aer-eu mae nawq-anr. Aerlawr khawf, nawr aqdir noeqpov noeqpar nae Miqyaer gaq-eu jeq nawq-anr gaqluf mae laer nawr siqtsaev nya-awr nae, nawr daefpov daefpar nar, Miqyaer nawq-anr hageuf mae. Nawr khawf Miqyaer gaq-eu jeq hageuf coer-awq. Lormav deuvma 8 deuvzaq 30 dzaeq nae aertaq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq teugar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer anr taq tiqjeq ghae nae maqgheu ghawq nya laer aertaq-iq. Nar-eu mirnae, Beqtuvluv lof-aer tiqpov turlar-awq laer ngar heulof-aer aer le. Beqtuvluv khawfni nawq lof-aer heulof ghae taq ngaq lof heulof ghae taq nga. De, ngar heulof aer ma gar, yaerbof dzaw ir-awr nae, yaerbof daefpov daefpar ma laer yaerbof dzaw ler-awr nae maqdzaw jir ni, tiqjeq aqpaq tsaq ir nae caevdov bi taedov-euq deuq khawfni, tiqpov par dzaw pov le-awq laer ngar heulof-aer ghaq bif le. Nawr safha hawrlof khoerkeuvni noeqpov noeqpar-awr nae, ngar tiqpov bar laejae ma laer nuima teusiq anr-awq laer. Beqtuvluv khawfni aqyawf sarkir kamq taq-awr nae aqyawf dawqma ngaeq taq-awr nae coq-ir-euq tiq ghaq pyeuf-awr nae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr hageuf coer-eu baqdanae aqyawf tiqpov par turlar-euq mae. Khoergar nae aqyawf guiqlanq dawqmaeq maer can-eu mae Beqtuvluv khawfni. Teumirnae aqyuif nyir-or, ngar heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 13-anr ghaqkhaer Pawrluv aqjox-aer taq nga laer nar, aqyuif aqnyir deuq-or laer taq, ngar nyaef za dzeur-euq ma laer sawr-eu maqngeur. Aerkhawf, ngar heu tiqjeq mrluf-eu ma. Narhan paw dzeurlaf-eu deuq-anr ngaer-awr, maeqhu paw jav-eu deuq-anr taemiv nyani laejae luf-eu ma. Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq zawr gur-eu kur-eu jeq-euq lafsawq zanya ni ngar arpyar-anr hawtsov taq-awr nae mrluf ma laer. Dzeurlaf-eu jeq bidzeur-awr, yawshuif shuif laer Miqyaer-euq arpyar-anr haw-awr nae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae maeqhu paw lekar-eu laer ngar kurcawq le. Aqyuif nyir-or, heugar deuq narhaq luf-eu deuq, yawshuif tiqpov par turlar. Miqyaer nawq-anr gaqluf mae. Miqyaer nawq-anr gaqluf mae. Nawq-anr arnavni gaq maqsiq. Nawq-anr gaqdui dui-a Miqyaer nawq-anr gaqluf mae, kurluf mae. Ghoflar-awq, ghoflar-awq, ghoflar-awq le-or, ghoflar-awq, ghoflar-awq laer. Nawr tsawrhaqzaq maeqshi sarkir kamq taq-awr nae dawqdawq ma ngaeq taq lawr khawfni, de, khoerhmq-anr khanqdzeur nae lar, baepar, tiqpov par baepar-awr nae par coq-ir nar, tiqpov par baepar, tiqpov baepar nae tiqpov par coq-ir nar baepar, maqbaepar ni jawr gar aernar baepar muiqdzaeq mae nawq, muiqdzaeq mae. Baepar, baepar, baepar-awq laer ngar khoerlof-aer Kurcawq le aqyuif nyir, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr hageuf coer-awq laer. Tiqpov par hawngae, de, iqnan ngar aqyuif nyir-anr ghaq bifnaeq laer yurlaf teugar taf ngar aqyuif nyir-anr gaq nya. Maqbi, awrjeq lawr, ngar maqpoeq maqlawq laer nae jawrjov taq ghae nae yawqha-euq mawrdo arpoeq maqhaw mawr nyani maqbi jawr mawf nya. Miqyaer nawq-anr gaq mae le. Ngaq-anr gaq lof nawq-anr gaq mae le aqyuif nyir-or. Nawq-anr gaq baqdanae ngar yaerbof teu yurlaf-ar nae nawmaf-anr ghaq bifnaeq lar ma. Daqbir teughaq Miqyaer yawduq ma-aer gaq-eu nga, nuikhanr shir nga. Miqyaer-anr Daqbir-anr gaq-eu de. Daqbir khawf Miqyaer-anr gaq-eu. Daqbir teugar teu yawmuiq tsawrhaq laf aer laer nar, haeqgar haw ghaq aqyuif nyir. Daqbir teugar teu aqcawq-euq miqzaq sheuqgeuf-eu laer saefdzae mae aqcawq-anr. Baqtserbaq sheuqgeuf mae aqcawq-euq miqzaq. Arnavni doer-eu tsawrhaq maqsiq Daqbir. Aqyuif nyir-or, Daqbir arnavni doer-eu tsawrhaq maqsiq. Daqbir aqyawf sanqpaq geuflar-awr nae, tiqpov par geuflar-awr nae aqcawq-euq miqzaq sheuqgeuf-eu laer, de, aqcawq-euq haqdzer-anr saef-awr nae sheuqgeuf taq teugar teu, aqyawf nae mr iqbax khoer aqcawq puzaq daezaq dawqtawv siqnya jir ngaq khoer, siqnya jir-eu khoer, nawr sawr hawngae, Daqbir aqjox yanoeq nmr. Or, aqcawq ngaq-anr maqpar hageuf mae. Aqcawq ngaq-anr hawdoer mae, ngaq iqbax aqcawq mawrjir mae. Or, ngar nmr sanqpaq geuf maqpar geuf mae. Ngar nmr Miqyaer jawr, Miqyaer jawr maeqshi jawr maqpar geuf mae. Heulof noeq-eu nmr, Daqbir aqyawf maqpar le ganr nya mae. Aerlawkhawf Daqbir Miqyaer aqyawf-anr gaq mae laer aqyawf siqtsaev taq-euq mirnae, aqyawf tiqpov par turlar nya mae. Aqgar hawma, aqyawf nae iqbax sharpyaeq garkawv, baqtserbaq-anr sheuqgeuf-awr nae, aqcawq haqdzer-anr saef-awr nae baqtserbaq-anr sheuqgeuf gar nae aqyawf coq-ir-awr nae, Miqyaer dawq ngaeqdan-anr Naqta laer kur ghaq nae aqyawf-anr iqbax toeqmaeq naeq ler mae. Khoer nae aqyawf noeqpov noeqpar nae aqyawf nae ngaeqtaq-euq dawq jav nga. Jaceuq deuvma 51 deuvzaq 1 nae deuvzaq 2 lafkhoer heulof-aer taq nga. Miqyaer-or, nawq-euq ghoe-awr gaq-eu jeq-eu baqdanae ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq laer aqyawf shar-euq mae. Daqbir baqtserbaq-anr, baqtserbaq nae banq-awr joe-awr nae, Naqta nae iqbax toeqmaeq naeq-awr nae, ngaq-euq de, nawq-euq myaq duidui-eu nanqyuni ghae-eu ghawqshaq gaq-eu jeq-eu baqdanae, ngaq-euq yawlaeq yawbanq yawca sivbyov naeqlaf-awq laer Daqbir guiqlanq shar-euq mae. Deuvzaq nyiq-anr, ngaq-euq yawlaeq yawca dawqtawvluf-anr sivshawr de, tsiqshawr naeqlaf-awr, nawq-euq iqbax-anr nae de, nawq-euq iqbax laer par nyi jeq, ngaq-euq iqbax-anr nae ngaq-anr tsiqshawr naeqlaf-awq laer Daqbir aqyawf ngoer ngoer guiqlanq shar-eu jeq pyeuf-eu mae. Deuvzaq ngaq-anr par hawkeuv ngae aqyawf aqjox shar nga laer aernar, hawsher ngar, iqbax-euq lafkhoer ngaqma-euq uqma-anr tsaevle-awr daefle ngae nae yawlaeq yawca anrluf nya. Daqbir aqjox aer nga laer, Miqyaer-or, ngar iqbax zaq nya. Daefle ngae nae iqbax jav-awr nae daefle-eu nya. Iqbax-euq lawjmr pafler-awr nae iqbax mr nya Miqyaer-or laer, ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf Miqyaer-or laer, Daqbir heulof-aer shar-euq mae. Nar gardeuv deuvzaq 17-anr yawnae ngaeqtaq teugar teu-anr yawduq mar yale nya aqyuif nga. Heulof ngaeqtaq nga. Deuvzaq 17 de, yawpav yawshav-aer ghae-eu saflar lawrnaeq lar-euq gar Miqyaer hageuf-eu mae laer. Nawq-euq nuima pav-ir shav-ir taq-awr nae, nawq-euq nuima ghawqshar shar-aer yawjawf yawpyaev ghae taq teu lawrnaeq ler gar Miqyaer hageuf naeqlaf mae. Miqyaer-or laer taq mae. De, yawpav yawshav-aer ghae-eu, de, ghae-awr laeqbymr tawv-eu nuima-anr nawr maqhaw doer naeqlaf laer. Nawr noeqpov noeqpar ma aqyuif nyir-or. Nawr Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr hageuf ma laq? Miqyaer nawq-anr baepar nya mae. Daqbir aqyawf banq-awr joe-awr nae, aqcawq miqzaq sheuqgeuf-awr nae aqcawq aqdzer-anr saef khawf, aqyawf iqbax sharpyaeq mae. Iqbax zanya Miqyaer-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf laer. Ngaq-euq saflar yawpav yawshav ghae teu nawq-euq maeqshi lar ngae, yawjawf yawpyaev ghae teu nawr hageuf naeqlaf-euq mae. Ngaq-euq nuima yawpav yawshav ghae teugar teu laeqbymr tawv-awr nae nuima lafkhoer nae, aqjeq, nawq-anr sharpov ngae nawr maqhaw doer naeqlaf laer heulof-aer naeq mae. Heulof-aer Miqyaer-anr heulof-aer aernaeq mae. Nar, nawq-anr khawf heulof-aer aerluf mae. Nawq-euq nuima teugar teu Miqyaer geufmawf mae. Aqyuif nyir-or, 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 lafkhoer, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha ngaeqdov-awr ngaeqdov nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr tsaq-awr dawr-eu lafkhoer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq yawlaeq yawca, yawlaeq yawca maqtsaq maqdawr-eu khoer dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mae laer khoerlof-aer taq mae. Nawr Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-aer nae Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr hageuf-awq. Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 17-anr aqyawf laer aer teu nar Miqyaer aer mae de. Miqyaer paraer-eu, ngar de, aqyawfmaf-euq iqbax-anr de, aqyawfmaf-euq iqbax hawr-eu aqyawfmaf-euq zanrdawq-anr leur-eu jeq mr-euq khoer-anr maqpar noeqtaq ma laer Miqyaer heulof-aer aer mae. Nawr Miqyaer maeqshi lar nae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq teu nawr hageuf coer-awq. Hageuf coer ngae tiqjawr nawq-eu daefzir teu parlar-eu mae. Nawr yapir dawrpaf khawfni Miqyaer nawq-anr gaqluf mae. Yapir dawrpaf khawfni saqlaq bipyeuf lar nya mae nawq Miqyaer. Saqlaq bipyeuf lar nya-eu mae. De, nar mirnae, nawr banq-anr joe taq tsawrhaq ni nawr daefpov daefpar ma laer aer-eu nar, Miqyaer maeqshi lar nar, nawr shawr-eu tsawrhaq bipyeuf lar nya mae Miqyaer. Teumirnae ngar nawq-anr kurcawq ma. Nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma aqyuif nyir de, haeq teugar yawduir mar byawq-eu mur irkeuv mae. Heulof-aer mae gar, aqcawq gharduq Miqyaer-euq gaq-eu jeq oe ngae, de, hageuf coer-awq aqcawq gharduq. Teu hmq nar ngar iqnan nymrcif ngaeqlar laer nar, gar hmq-anr aqyaer taqhuiq dzaeq le. Gar aqcawq gharduq Miqyaer ngaq-anr aer-eu mae, aqyuif nyir-or, guiqlanq sharluf ngae de, dawqcar car-awr jaceuq luf ngae. Ngar lof-aer aer ma, Miqyaer-or, nawq-euq gaq-eu jeq ngar hageuf ma, ngar hageuf ma, hageuf ma, shaevka le-awq, shaevka le-awq aer ngae, Miqyaer ngar narhaq mae. Aqdir nawr ngaq-euq gaq-eu jeq teu hageuf coer gar ngaeq ma laf laer. Nar ngar zanqler nya, Miqyaer ngaq khoerlof narhaq lar mirnae, Miqyaer ngar aer mae. De, ngaq-euq gaq-eu jeq taq nawq nae noeqluf maqdur-a de laer. Haeq ba nawq-anr dawqdoer ngaeq tsawrhaq-anr khawfni ngar nawq-anr gaq lof gaqluf le laer. Haeq gar nawq-anr dawqdoer ngaeqluf-eu khoerghaq-anr khawfni, de, ngar oe ngae nawq-anr guiqlanq bif lof ghaq-awr guiqlanq bif le laer. Nawr ngar jawrgar iqbax sharpyaeq lar ngae, ngar nawq-anr iqbax sharpyaeq luf, ngar nawq-anr iqbax pyaeqnaeq lof-aer, haeq ghaq ngar jawrgar iqbax sharpyaeq lar nar, ngar khawfni aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq le laer. Miqyaer ngaq heulof-aer mae. Aqcawq gharduq nawr hageuf coer ma laf? Nawq-anr jandoer laf-eu tsawrhaq yawmyaq jawr mae laf, aqyuif nyir-or? Nar heugar oe ngae nawr hageuf coer ma. Nar yaerbof lafkhoer maqhageuf coer ni jawr-eu ghawqmya ghaq mawrlar nga, aqyuif nyir-or. Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 39 lafkhoer, nawq-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr khawf gaq-awq. Nawq-eu jawr dawqpae jawr tsawrhaq-anr gaq-awq. Tsawrhaq-anr taqsaef laer taq gar nae haw-ir ma. Lormav deuvma 13 deuvzaq 10 lafkhoer lof-aer taq mae. Gaq-eu jeq-aq, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr lavtanq lavnar-eu jeq maqmr-a. Khoermirnae, gaq-eu jeq-aq, zanrdawq-anr mrbyan-eu jeq pyeuf-eu mae. Uqshoe aer ma de. Zanrdawq aertaq-euq, nawq-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer nawq-eu jawr dawqpae tsawrhaq-anr gaq-awq. Tsawrhaq-anr taqsaef laer taq teu hmq-anr mrbyan mae laer nga. Gaq-eu jeq teugar teu, aqjox ghae nga laer nar, nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr de, maq lavtanq maq lavnar taef maqngeur, nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr khawfni gaq-euq mae laer aertaq nga. Nar gardeuq-anr 1 Beqtuvluv, 2 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 9-anr heulof-aer taq nga. Sanqpaq Miqyaer-aq, tsawrhaq tiqpav na deuq noeq-eu lof-aer, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq maqmr byan ni nyirnaq taq-euq maqngeur-a. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq-ir maqbi cawv-ir mawf-aer, yawqghaq navluf noeqpov noeqpar-awr mr-eu gar aqyawf geufmawf-eu mirnae, aqdui-euq gharduq nuima ghawqmanrni taq-eu jeq pyeuf-eu mae laer, heulof-aer aertaq mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr lawr, yawqghaq navluf-anr maqbi cawv-ir mawf nga. Tiqghaq maqbi cawv-ir mawf nga. Yawqghaq navluf-anr bi noeqpov bi noeqpar mawf nga. Aqda tiq ghaq zaq ngaq ghaq jawr-eu khoer tiqghaq-ir maqbi shir mawf-eu lof-aer, diqdaeq ni heulof gaq nga. Nawr tiqpov sawr sawr haw. Sanqpaq Yeqsur teu maqzaf Kali ni jawrluf teugar teu-aq, tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq mirnae nga laer mawrlar nga. Yawjeq maqjeq dzeurlaf ngae, de dzeurlaf ngae de, 20 khof-anr, dzeurlaf-euq 20 khof-anr kaq-anr, Sanqpaq Yeqsur zafkale ngeur nmr, ngar nmr, shiqbur lanma ya ir lawr maqsiq. Ngar teunav nar Sanqpaq Yeqsur maqsiq duq-aq. Aerlawr khawf Miqyaer ninav taq-anr jawr-eu mirnae ngar noeqpov noeqpar gar dawq-eu mirnae, ngar iqnan saqlaq geuflar-euq ma. pyeuflar-euq ma. Aer, ngar guiqlanq huiq nya. Iqnan aqdui ha-anr Miqyaer aryamq heulof dawq naeqlaf lof-aer haeq gar deuq-anr ghawqmya jawr-a siq. Sanqpaq Yeqsur maqha geuf ni, hawr-eu hageuf-eu khawf, aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur maqsiq nyani jawrganq siq. Khoerdeuq gharduq aqduimaf guiqlanq yashar caw naeq-awr nae, khoerdeuq gharduq Miqyaer-or laer taqzaf kali siq de. Khoerdeuq-eu gharduq ghawqshaq gaqnya laer aqdui ha ya aer jeq pyeuf-eu. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 44-awr jawr taq nga nar. Aerkhawf ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Nawmaf-anr yaqkhaer yaqlar-eu tsawrhaq-anr dawq ngaeqghae naeq-awq. Nawmaf-anr byae-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jeq mrnaeq-awq. Nawmaf-anr khaeqlar khavlar-eu yawbanq yaeqbawq-aer aer-eu zmqlar-eu tsawrhaq-anr gharduq-anr guiqlanq shar caw naeq-awq laer heulof-aer taq mae. Aqyuif nymr, nawr heulof sharnoeq haw aqyuif nymr, nawr Kalizaq armur jawr ngae, de, nawr guiqlanq sharluf ngae maqngeur nar khawfni nawr uqduq tanqnymr le ngae, nawr Kalizaq armur jawrluf-eu dawqtawvluf haw, nawq-anr byae-eu armyaq jawr-a, nawq-anr gaq-eu armyaq jawr-a laer, nawq-anr bi coq-ir mawf armyaq jawr-a laer nawr haw aqyuif nymr. Haw ngae tiqjawr, nawr nawq-euq uqduq tanqnymr larluf-eu khoerdeuq-anr, khoerngae tseuvni, khoerngae tseuvni Miqyaer fuir laer, de, aqyawf gaq-eu jeq zafle ngae tiqjawr, yawjeq mqjeq aqyawf gaq-eu jeq laer ngae Miqyaer zafkale-anr khoerngae aergeuf maqngeur de. Sanqpaq Yeqsur zafkale aer ngae geuf maqngeur. Miqyaer-euq gaq-eu jeq zafkale-awr nae, nawq-anr dawqdoer ngaeq-eu tsawrhaq khoerghaq, nawq-anr byae tsawrhaq khoerghaq, daefpov daefpar ma laer aqyawf Miqyaer-anr sharpyaeq lar-awr nae, aqyawf guiqlanq za ngae nawq-anr jov ghae nya. Nawq-anr nuikhanr shir mya laq? Nawr nuikhanr shir nyani aqyawf-anr laqkhaq caw caer nya nar, ngar nawq-anr laer laqma daeqnaeq-awr nae laqkhaq caw caer ma nawq. Aerlawr khawf, ngaq-anr dawqdoer taef ngaeq-eu tsawrhaq tov lof-aer guiqlanq za maer-iq laer noeq nar, nawr nae ngar ya lavsav nya siq. Teughaq teu, nawr Miqyaer-euq gaq-eu jeq teu maqha geuf coer-a siq. Miqyaer-euq gaq-eu jeq oe ngae tiqjawr, Miqyaer-aq yawqghaq navluf-anr nawq-anr iqbax pyaeqnaeq lof-aer khoerghaq-awq iqbax pyaeqnaeq. Miqyaer-euq dawq teugar teu haw ngae, haiq laer mawrlar nga. Aqkar nmr gardeuv haw ngae mawr mae. Nawq-anr muirlar-eu tsawrhaq khoergar coq ngae, coq-ir ngae, nawr taq uir de, laqkhaq taq caer de, Miqyaer nawq-anr nuikhanr maqshir-a. Ngar heulof-aer aer ma. Ngar heulof-aer aer ma de. Nawr, de, nawq-anr ja bu ja doer-eu, nawq-anr byae-eu tsawrhaq, de, nawq-anr byae-eu tsawrhaq, aqyawf Miqyaer-euq gar mr huiq davlef ngae, nawr nuikhanr maqshir ni, nawr aqyawf-anr laqkhaq maqcaw caer nya nar, nawr nawq-eu nuima Miqyaer-euq gaq-eu jeq teu maqha geuf coer lar nga siq. Nawr nawq-eu nuima-anr ya lavsav nga siq. Ngar keuv ngar ngaq nuima-anr ya lavsav mae teugar teu. De, ngaq nuima ya lavsav mae. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, tiqdzerdzaq-anr haw-eu nar, aqyawf nawq-anr dawqdoer ngaeq-eu jav haw-awr nae, aqyawf Miqyaer-euq gar mr khoer laer mr davlef ngae, mr huiq davlef ngae, mr huiq davlef ngae tiqjawr, nawr laqkhaq maqcaw caer nya nar, tiqdzerdzaq paw ngae, nawr aqyawf-anr bi coq-ir mawf nga laer mawrlar mae. Aqyawf coq-ir nar nawq-anr nuima sarlar nga laer mawrlar mae. Haeq teu, aqgeu jeq-anr saflar-anr nae oe-awr, aqgeu jeq-eu gaq-eu jeq nya laer nawr ya pyaev tser-eu mae. Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq heulof maqngeur nar, heulof maqngeur. Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq heulof maqngeur. Miqyaer-euq gaq-eu jeq aqjox pyeuf nga laer nar, khoerlof-aer de, gardeuv-aer taq nga. Khoerlof-aer mr nar, nawmaf-euq mq-eu khoertav uqshoe bav-aer mae lawr. Nawq-anr muir-eu tsawrhaq-anr guiqlanq shar caw naeq hawbi dzaq laer mae-awr. Khoerlof-aer mr nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-euq zaqdeuq pyeuf-eu mae laer. Aqjeq mirnae aernar, tsawrmuiq tsawrdoer gharduq khawf, de, tsawrmuiq hawr tsawrdoer-eu gharduq khawf, nuirma bidov lar-awr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq khoertav khawf, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq khoertav khawf, uqyaer bi yaerle-euq mae laer, Miqyaer-euq guiqlanq teugar teu gar jav-eu mae laer aermawf nga. Aqjeq mirnae nga laer aernar, tsawrhaqzaq teugar teu haiq laer nga. Nawr heu guvlof sharnoeq haw nar, Nawq-anr dawqdoer ngaeqlar-eu tsawrhaq heughaq-anr nawr byae nga lawr. Nar nawr iqbax maqshar piqlar mirnav nae, aqyawf Miqyaer-euq maeqshi iqbax sharpiq-awr nae Miqyaer yawf guiqlanq bif nar beu nawr aqyawf-anr maqya ler nga lawr. Nawr aqyawf-anr laqkhaq maqcaw caer nya nga lawr. Nawq-anr dawqdoer ngaeqtaq mirnae, nawr tiqpov sar sawr haw, aqyuif aqnyir-or, nawr ghaq aqcawq-anr dawqdoer armyav pov ngaeqtaq le laer, aqcawq-anr shuif tif armyav pov bi tif laer, khoerghaq maqgeur nar nawr khawf maqgeur-a de. Khoerghaq maqgeur nar ngar khawf maqgeur-a aqyuif aqnyir-or. Iqnan ngaq-anr ja bu ja doer lar-eu, iqnan ngaq-anr dawqdoer ngaeqlar-eu tsawrhaq-anr de, dawqdoer ngaeqlar-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer nawr aqyawfmaf-anr guiqlanq jawr bif le laer ngar heulof aer nar, ngar dzaeq jawr par za par geur laer, ngar dzaeq yapir yabar dawr nae yapir yabar anq-eu tsawrhaq kawq-awr urler-eu tsawrhaq, iqnan-anr nae muiqlar-euq, iqnan-anr nae muiqlar taq-euq, iqnan-anr nae saqlaq geuflar-euq, ngar dzaeq jeq par geur-eu, haeq lof pyeuflar nga aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae, iqnan aqdui ha gaq-eu jeq aer-eu teugar teu-aq, aqcawq yawmuiq jeq jav ngae, laqkhaq ya caw caer nga. Nawq-anr iqbax pyaeqnaeq laf lof-aer nawr khawf aqcawq-anr iqbax pyaeqnaeq-awr nae, nawr yawmuiq jeq jav ngae nawr laqkhaq caer nya lof-aer aqcawq yawmuiq jeq jav ngae laqkhaq ya caw caer nya nga aqyuif aqnyir-or. Lurkaf deuvma 23 deuvzaq 40, deuvzaq 20, deuvma 23 deuvzaq 34 aqjox taq nga nar, Yeqsur aer-eu, Aqda-or, aqyawfmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-aq. Aqjeq mirnae aer-eu nar, aqyawfmaf aqjeq mrluf le laer aqyawfmaf maqsiq nya laer, Sanqpaq Yeqsur-anr taftaeq taq-eu, taftaeq taq-eu tsawrhaq-anr de, Sanqpaq Yeqsur aqyawf guiqlanq sharnaeq mae. Lafyaq khoertav bi taftaeq taq ngae, gardeuv aqjav jav jav jawr mae, or pirma maqaer, aqjeq maqaer, khoergar aqjav jav jawr mae, aqjox jav nga laer nar, toeqler heulof aer mae. Duqkhaq khar aer mae laer aertaq mae. Naeq nawr aqcawq cawba nya ngae, yawqha yawqha maqcawba nya gar laer, nawr Miqyaer-euq zaq mae, yawqha yawqha cawba sher laer, duqkhaq khar khar aqjav jav jav can laer aer mae. Khoerlof-aer ghae ghae can naqlaf zeur zeur can laer boftaq-a aqyuif aqnyir de. Nar khoerlof ghae tsawrhaq-anr Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf guiqlanq shar sharnaeq mae. Aqjox sharnaeq nga heulof sharnaeq mae. Yeqsur aer-eu, Aqda-or, aqyawfmaf iqbax-anr pyaeqnaeq-awq. Aqyawfmaf aqgeu jeq mrluf laer laer maqsiq nya laer iqbax pyaeqnaeq-awq laer. Nawr nuima teusiq yabi ya anr mae. Nawq-anr dawqdoer ngaeqlar-eu tsawrhaq-anr aqyawf aqjeq mrluf laer laer aqyawf maqsiq nya. Aqyawf aqjeq siqnya lawnmr aqyawf nawq-anr dawqdoer maqpar ngaeqlar-eu nga aqyuif aqnyir laer. Ardanqbae jeq de. Nyiq jeq tiqjeq nar, nawr khoerghaq nawq-anr dawqdoer ngaeq ngaeqlar nga laer, nawq-anr byae nga laer, guiqlanq za maqgeur laer nar, nawr khawf maqgeur-a, ngar khawf maqgeur-eu beu aqyuif aqnyir, ngar khawf ngaeq haw-eu beu. Heulof pyeuf nga aqyuif aqnyir. Nar-eu mirnae ngar heulof ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nar dzar tiqdeuv haw ngae lof-aer taq nga. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 46-anr nae 47-anr heulof taq. Nawmaf, nawmaf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr taef-aer gaq nar, aqjeq mrpoeq lafsawq za-eu jeqtaf-eu tsawrhaq khawf khoerlof-aer janrluf mae laer. Aqyuif aqnyir-or, nawq-anr gaq-eu tsawrhaq-anr taef-aer nawr gaq-ar nae, de, nawq-anr yawmuiq jeq janrnaeq-eu tsawrhaq taef-aer nawr yawmuiq jeq janrnaeq, nawq-anr dawqmuiq ngaeqtaq-eu naeqlaf tsawrhaq taef-aer dawqmuiq ngaeqnaeq nar, jeqtaf-eu tsawrhaq aernar, iqbaxzaq-anr aermawf nga aqyuif aqnyir-or. Iqbaxzaq khawf heulof mrluf laer aermawf nar beu, ngar heulof aer ma de. Yapir yabar gaq-eu deuq khawfni yawqha-anr dawqmuiq ngaeqnaeq-eu tsawrhaq nar dawqmuiq ngaeqnaeq mae. Yawqha-anr gaqnaeq laf tsawrhaq-anr gaq mae, yapir yabar anq-eu tsawrhaq ni. Hawr-eu yawqha-anr bifnaeq laf-eu tsawrhaq-anr par bifnaeq siq, yapir yabar anq-eu deuq khawfni. Aqyawf ha khawf gaq mae nawq. Yapir yabar anq-eu deuq khawfni, jeqgaq jeqka maqmuiq jeq mr tsawrhaq khawfni, aqdzawq argan khawfni yawqha cawq-anr yawqha gaq mae. Aqdzawq argan khawfni yawqha-euq cawq yawmuiq jeq mrnaeq nar, yawqha cawq-anr keuv yawmuiq jeq mrnaeq mae. Khoerlof-aer aqjeq beugar lar-eu laer taq nga. Khoertav beugar-euq geujeq jav nga laer aernar, tsawrhaqzaq maqmr-eu, yawqha maqgaq-eu tsawrhaq-anr khawf gaq-euq. Haeq teu nga aqyuif aqnyir-or. Deuvzaq 47-anr, nawmaf-euq aqyuif aqnyir taef-aer dawqcawq puq nar, de, aqcawq taf-aer aqjeq dzaeq-eu jeqtaf-eu tsawrhaq khawf khoerlof-aer mrluf mae. Teughaq ngaq aqyuif aqnyir mirnae bifnaeq le, teughaq ngaq-euq cawq mirnae bifnaeq le, teughaq ngaq-anr cawba mirnae bifnaeq le, teughaq ngaq-anr or dawqmuiq taef-aer bifnaeq mirnae bifnaeq le, teughaq ngaq-anr byae mae laer nae maqbif laer aernar, nawr jeqtaf-eu tsawrhaq naeq-aer tav aqjeq muiqdzaeq le laer nga. Aqjeq muiqdzaeq le laer. Teumirnae Miqyaer-euq gaq-eu jeq oe ngae, de, Miqyaer-euq gaq-eu jeq oe ngae, tsawrhaqzaq nae gaq-eu jeq-anr maqdur nga laer mawrlar nga. Tsawrhaq nae gaq-eu jeq-aq janrmuiq naeqlaf-eu ghaq-aq gaq mya lawr. Nawq nae aer-eu lof-aer maqlar-eu tsawrhaq-aq maqgaq nga lawr. Ngaq nae aer-eu lof-aer maqlar-eu tsawrhaq-aq maqgaq beu nga. Ngaq-anr taef-aer aqmyan ni dawqpyaer pyaer mawf-eu dawqpov pov mawf-eu tsawrhaq maqgaq beu. Heulof ghae nar nawr jeqtaf tsawrhaq nar jeq beugar le laer aermawf ngaq gardeuv. Miqyaer-euq dawqtaq dawrcoeni tov beular mae aqyuif nymr. Miqyaer ngaq-anr aer-a de, ngaq-anr aer-a, ngaq-anr aer-a. Nawmaf-anr taef aer maqngeur, ngaq-anr khawf aer mae. Nawr nawq-anr dawqmuiq ngaeqlar-eu tsawrhaq-anr taef, nawq-anr yawmuiq yawjaq jeq bifnav taef tsawrhaq taef gaq mae, nawr iqbaxzaq taef aqjeq beugar le laer, iqbaxzaq tov janrluf laer aer mae nga. Teu taef-aer beugar mawf nar, nawq-anr dawqdoer ngaeqlar tsawrhaq-anr guiqlanq shar caw naeq. Nawq-anr yaqkhaer yaqlar tsawrhaq-anr guiqlanq shar caw naeq. Nawq-anr muirlar tsawrhaq-anr bidzaq bidawr laer heulof aer mae. Teulof janrnya ni Miqyaer-euq saflar-anr yaghoe mae, yawshawr saflar-anr yaghoe mae. Nar teumirnae yabeugar-eu mae, tsawrhaqzaq gaq-eu jeq hawr Miqyaer gaq-eu jeq teu maqdur ler nga laer aer ma nga. Teumirnae tsawrhaqzaq gaq-eu jeq aqjox nga laer aernar, heulof mae aqyuif nymr. Or, teughaq nmr yawmuiq jeq mrluf mae, teughaq nmr mrpoeq lafsawq za-eu mae laer heulof haw-eu mae. Teughaq nmr gaq-eu jeq za-eu geur-eu mae laer heulof haw-eu mae. Nar teumirnae Miqyaer-euq gaq-eu jeq oe ngae, teumirnae maqhageuf coer la. Aqyuif nymr, tiqpov jav ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq, de, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv heulof boftaq mae. De, pirma-euq nymr maqngeur nar, hawrjeq pirma-aer siq Paqliqsaer-euq nymr maqngeur nar-awq ni, tsawrhuiq tsawrma lawr zanrmaeq-eu aqnymr tiq nymr Sirmoq laer kur-eu jurpaeq nymr ler nae Sanqpaq Yeqsur hawqbyawr dzaqler mae. Hawqbyawr dzaqler ngae tiqjawr, de, hawqbyawr dzaqler ngae tiqjawr, zaqmiq aqbur iqbaxzaq tiq ghaq caev-anr laf-awr nae, tsir yur nae aqkuir, Sanqpaq Yeqsur aqkuir-anr siv-eu nae, hawrjeq shaev-awr nae, aqyawf tsaevkanr nae siv siv-aer ngoer ngoer laer janr mae. Siv shawr naeq mae. Nar Sanqpaq Yeqsur heulof-aer naeq mae. Nawr iqbax teu-aq, iqbax pyaeqnaeq dzeur-euq mae laer heulof-aer naeq mae. Nar Sirmoq ghoerghaq noeq mae nuima khoer, teunav nav yaw-eu tsawrhaq, teunav nav doer tsawrhaq iqbax jov pyaeqnaeq jeq za laer. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf hawr nae aernaeq mae, Sirmoq-or, nawr aqjeq mirnae khoerlof noeqluf le laer aernaeq mae. Aqjox aernaeq nga laer aernar, tsawrhaq tiq ghaq, tsawrhaq nyiq ghaq jawr-eu yawqha yawsanr pyur dav-eu laer, ardanqbae ghaq nar, 5000 byav 500 byav dav-awr nae tiq ghaq nar 50 byav dav-euq nga laer, nyiq ghaq lof bifkhof naeq-aer maqjav mirnae jirjov khoer, jirjov khoer maqgeuf ni, hawrjeq jirjov khoer maqpar sawr naeq nga laer, nawr aer-eu jirjov dav khoer nyiq ghaq aqgeu ghaq nya yawsanr ghaq-anr gaq dzaeq-eu laer narhaq mae. Nar, hawrjeq lawr, Sanqpaq Yeqsur hawrjeq Sirmoq Sanqpaq Yeqsur heulof-aer naeq mae. Haer 5000 byav 500 byav dav-eu ghaq myav, yawsanr ghaq-anr gaq dzaeq-eu aqjeq mirnae nar yawf myav dav gar, hawrjeq jirjov pyaeqnaeq mirnae laer, ngeur mae laer nar, iqbax yawkhav naf tsawrhaq, de, Sanqpaq Miqyaer-anr yawkhav gaq mae jeq. Iqbax circiv taer naf laer noeq tsawrhaq taq Sanqpaq Miqyaer circiv-anr gaq jeq laer taq mae. Teugar teu aqgeu jeq aermawf nga laer aer-eu nar, heulof lar mae de, ngar ngaq mawrdo-aer ma de. Ngaq mawrdo teu garhu ba yapir yabar dawr nae or laer jawf-eu mirnae lawr, heulof jawf duidui-awr nae tiqpov par yadaef pov daef par nae heulof-aer yadaef pov yadaef par-euq mirnae, haeqgar dawqdoer ngaeqlar-eu tsawrhaq-anr, ngaq dawqdoer ngaeqlar-eu tsawrhaq-anr Miqyaer-eu teudeuq-anr mrpoeq lafsawq taq bif teu-aq shir geur nga laer ngar tiqpawf maqaer peuq nya. Khoerghaq ngar nmr ngar dzaeq shaqbyaev bi bae mae, tawr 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 laer bi-aer nae bi bidzae mae. Ngar khoernav maqtser jawf-eu siq. Miqyaer ngaq-anr iqbax teu myavni dav gar pyaeqnaeq laf. Khoerghaq nae ngaq-anr dawqdoer ngaeqlar taq aernya maqnyir-a. Tiqpawf aernya maqnyir-a. Miqyaer ngar, Miqyaer guiqlanq huiq nya ngar teu bi hawmawr naeqlaf mir-a. Teunavni ghae nga aqyuif nyir. Nar ngar Miqyaer guiqlanq huiq nya. Or, ngaq daefzir teugar teu-aq, iqbax teunavni naf-eu ngaq teunav tsiqshawr naeqlaf-euq mirnae, hor, aqcawq nae ngaq-anr dawqdoer ngaeqlar taq aernya maqnyir, aernya maqnyir. Khoerghaq-anr maqgeur nga aernar ngar dzaeq maqpar geur-eu mae tiqpawf-iq. Nar-eu mirnae aqyuif nyir-or, iqnan Miqyaer-euq gaq-eu jeq oe ngae, nawr hageuf coer lar-euq nar, nawr nawq-anr dawqdoer ngaeqlar tsawrhaq-anr ni gaq nya mae. Yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae mae. Yawshawr saflar-euq arsiq dawqtawvluf ghoeq siq khoer ardanqbae siq siqle mae. Gaq-eu jeq. Nar nyiq siq tiqsiq nar laqkhaq caer-eu nuisar of oe mae. Smr siq tiqsiq aqjeq mirnae nga laer nar, haeq nawq-anr dawqdoer ngaeqlar-awq ni nawr guiqlanq-awr jeq dawqmuiq ngaeqnaeq nya mae. Nawr gaq-eu jeq lar-awr nae laqkhaq caer nya mae. Laqkhaq caer nya mae. Miqyaer jawrgar nawq-eu mrpoeq lafsawq jav-awr nae Miqyaer dawrcoeni hawluf mae. Teumirnae aqyuif nyir-or, nawr gaq-eu jeq oe ngae nawr hageuf coer ma laq laer, ngar heulof-aer aer ma. Yaerbof teu-aq aqdui ha-eu nuima-anr teuq laer tsawvlar-eu. Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 12 lafkhoer, Miqyaer-euq dawq-aq daefluf-awr miqseuq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser taf-awr, nawq-euq shaqyoeq laftsuf purnuf-anr khawf, de, nawq-euq saflar-anr khawf tsovtsov dov-awr birpav nya-euq mae. Nawq-euq nuinoeq nuidur khawfni tserpav nya-euq mae laer heulof-aer aertaq. Heumirnae nawq-anr tsawvlar mae, nawq-anr tsawvlar mae. Haeqgar taq ngaq aqyuif nyir, 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 14 nae 15 lafkhoer, aqdui-aq aqyuif aqnyir-anr de, aqdui aqyuif aqnyir-anr gaq-eu mirnae, shir-eu jeq-anr nae dovlar-awr daef-eu jeq-euq lafkhoer urler-euq ma laer siqnya-eu ma. Yawqha-euq maernmr-anr maqgaq-eu tsawrhaq shir-eu jeq-euq lafkhoer jawrluf-a siq. Aqyuif aqnyir nawq-anr deuqlar mya, ngar deuqlar nya le tmq. Yawqha aqyuif aqnyir-anr maqgaq nya-eu tsawrhaq teu-aq, de, aqjeq nga laer aernar, shir-eu jeq lafkhoer jawrluf-a siq jeq. Nawq-anr dawqdoer ngaeqlar-eu nawq aqyuif aqnyir nawr maqgaq nya, nawr shir-eu jeq lafkhoer jawrluf nga jeq. Haeqgar deuq-anr boftaq-eu, yaerbof boftaq-eu, par hawkaq-iq ngae heulof boftaq nga. Deuvzaq 15-anr, yawqha-euq maernmr-anr khar byaev-eu tsawrhaq, yawqha-eu jeq tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq mae. Tsawrhaq-anr saef-eu, tsawrhaq-anr khar saef-eu ghaq, aqyawf-euq lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq maqanr-a laer nawmaf siqnya-eu mae. Nawq-euq maernmr-anr byae-euq taef lawr, aqyuif aqnyir-or, nawr tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq pyeuf-a jeq. Teugar deuq Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mirnae lawr, aqyuif aqnyir-or. Aqjeq mirnae saef-eu pyeuf-eu nga laer aernar, ngar heulof-aer aer ma, aqyuif aqnyir de. Haiq laer aer ma de. Yawjeq majeq de, nawr nawq-eu nymr lawr, hawjeq danrtav tsovtaq maqngeur nar, meuq-eu tsovtaq khawfni nymr kaq taf-eu nawq aqyuif aqnyir khoer de. Nawq aqyuif aqnyir khoer mrdzaq khawf dawr ngae, aqyawf bawle zale-awr Miqyaer-euq guiqlanq za ngae nawq-anr laqkhaq caer lar mya laq? Maqngeur nar nawq-anr ghawqshar shar ghae lar nya laq? Haeq teu mae. Nawq-anr ghawqshar shar ghae lar-euq nar, laqkhaq maqcaer yani ghae lar-euq nar, nawr nawq-eu maernmr byae-eu mae teugar teu. Aqyawf bawle zale guiqlanq za gar maqhageuf coer-eu, laqkhaq maqcaw caer nya-eu, ghaenya-eu nmr-eu tiqpawf maqza ni piq-ir byov nuq ghaq nga la laer noeq-eu nuima anr-eu mae. Haeq teumirnae piq-ir byov-ir taef maqngeur, shir byov nuq ghaq mae laer keuv par noeq mae. Nawq-anr tmq lar-eu mae, ngaq-anr tmq lar-eu mae. Yawjeq maqjeq-aer nga lawr. Aqyuif aqnyir de, Miqyaer-euq dawq taq nuima tsawv lar mirnae lawr, aqyuif aqnyir-or. Yawqha maernmr byae-eu tsawrhaq taq tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq mae laer aertaq-eu. Aertaq teugar teu ngar tiqpov aer ma de. Yawjeq maqjeq nawq-eu nymr kaq taf-eu tsawrhaq mrdzaq khawf dawr nae de, bawle zale-awr nae guiqlanq za-awr nae aqyawf ja nga lawr. Or, tsuif nuv khof-aq heulof mr nae heulof mr zale heulof zale nae nawq naqbawr gaq nar beu nawr maqnarhaq mawf nga lawr. De, maqnarhaq mawf-a. Or, khanqsaer ja-eu laer, za ngaq laer teunav nar maqdaq gaq-awq geuf nya mya laer nawr heulof noeq mae. Nawr heulof noeq teu nawr siqnya-awq, nawr nuikhanr maqshir mirnae ngaeq mae laer. De, aqcawq daq mq daq gaq-awq ni nawq-anr mqtaf-a khoer-a. Nar, heulof-aer daqgaq daqgaq jawr nae nawq heulof noeq-a. Hae, tiqnan keuv nga, haeq-aer pav deuq lo coeq nga jer laer nawq-anr yagaq nar, hmq, zaqler nga. Aqdzaeq ngaeq ngaeq can taeq, ntsar pov-aq, pyur armyav zaq-awq jeq janr hae, haeq ba coeq nae pyur gar dov dzae jir mae, haeq teunar taqja laer aer le nga, haeq laer. Nawr heulof ghae lar lar, nawr narluf nya siq, nawr nargawr bymq nya siq. Ghaenya nmr shir-eu nmr ghaq-eu beu laer noeq nga teu. Nar teumirnae, aqyawf ha-euq maernmr byae-eu taef khawfni saef-euq laer aer teu, teu tiv keuvle keuv nya nga. Yaerbof yaerdawq hawngae, nar teumirnae, nawr nae ngar Miqyaer-euq gaq-eu jeq teu hageuf coer ni aqjox-aer yajanr nga laer aernar, nawr yawshawr saflar-anr ya hageuf nga. Pawv laer yawshawr saflar-anr hageuf nar, nawr gaq-eu jeq teu ardanq bae siq siqdov le nae nawr heulof maqpar noeq-a. Nawq-euq nymrkaq taf-eu nawq-euq maernmr teugar teu pyurshuir javlar ngae, nawr laqkhaq caw caer-a, nawr laqkhaq caer-a. Laqkhaq caer-a de. Nawq-euq maernmr pyur maqjav ni mrdzaq khawf dawr khawfni, pyur maqjav ni hawr jeq mrdzaq khawf dawr khawfni guiqlanq maqza ni ghawqshar shar ghae nar, nawq-euq nuima teuflar la. Nawq-euq nuima teuflar la. Ngaq maernmr-aq, ur, mrsaef le ni guiqlanq doer nya laer noeqshaq noeqshaq jawr jeq mae ler ta laer nawr ghaq bif-ir-a hawteq maqngeur. Aqyuif nyir-or, yawshawr saflar hageuf-awq. Yawshawr saflar hageuf nar tov ghae. Haeq teu mae Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf. Dawrnaq-aer jav aqyuif nyir de. Nawr iqnan yawdaef daef teu nawq-eu nuima lafkhoer nawr tser mr hawsher aqyuif nyir-awq. Nawr tser mr hawsher, nawr nawq-anr gaq-eu jeq teu aqjox ghae nya laer, yawqha maernmr arnavni gaqluf nya laer. Dawqdaq sanqbof deuvma 24 deuvzaq 17-anr nae 18 lafkhoer lof-aer taq nga. Nawq-anr muir-eu tsawrhaq coq-ir ngae, laqkhaq taq caer laer aertaq. Aqyawf sanqtif tif ngae, nawq-euq nuima ardzaer laqkhaq taq caer laer. Maqngeur nar, Ya'we Miqyaer mawr-awr, nuima maqmuiq-aer, aqyawf-anr nuima maqpaer ni yurpyawr-eu bawr. Nawq-anr dawqdoer ngaeqlar-eu tsawrhaq sanqtif tif-anr nae coq-ir ngae, nawr laqkhaq taq caer de. Miqyaer nawq-anr yawdoer ma-aer jawf-eu tsawrhaq laer mawrlar-eu jeq pyeuf. Ghaenya nmr nawr tsawrhaq-anr saefmawf-eu lof heulof mawr-a. Ghaenya nmr ngar tsawrhaq-anr saefmawf laer mawrlar nga. Noeq-eu deuq aer geuf le daef aqyuif nyir de. Yawjeq mqjeq nga heulof-aer nga lawr. Ngaq-anr dawqdoer taef ngaeq ngae canr canr laer lafnoer toeq toeq can-eu tsawrhaq bardeur lorkeuv coeq nga aernar, zaqler nga haeq caq-eu dawqdoer iqbax naf-eu mirnae keuvle nga haeq laer aernar, nga lawr. Aqjox ghae tsawrhaq siq-a ma laq nga. Tsawrhaq-anr saef tsawrhaq, tsawrhaq-anr saef mawf tsawrhaq. Heulof gar aermawf nga teu. Nawq-anr muir-eu tsawrhaq coq-ir ngae laqkhaq taq caer. Aqyawf sanqtif tif ngae, nawq-euq nuima lafkhoer ardzaer laqkhaq taq caer laer. Teu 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 nga aqyuif nyir. Teugar teu. Aqdui ha nuima tov lof ghae nar ya lavsav aqyuif nyir de. Aqdui ha-anr dawqdoer ngaeq-eu tsawrhaq ya nar jer, ghoerjeq gar nar jer, ghoerjeq keuvle jer laer nawq-eu nuima-anr tmq lar nya laf, shar shar ghae lar nya laf laer tmq lar nar nawr lavsav, ya lavsav nga siq. Tmq lar nar nawr shir nmr ghaq-eu beu khoer-aq, maqngeur nmr teunav tser gar nar nmr ghaq-eu beu ta laer heulof noeq-eu nuima anr nga lawr. Heulof noeq nuima anr nar aqgeu jeq nae oe nya laer nawr yawqha yawqha tser mr haw. Khoerlof maqghae ni dawr nar-aer, gar nar jir laer aer ngae ghawqshaq gaq-eu nuima anr nar ghoer, shir shaq mir shaq-aer par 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 shaqler nga siq laer, khoer heu khoerghaq-euq gharduq khanqlanr caw nar, nawr nmr haeq yawshawr saflar arsiq gaq-eu, arsiq siqdov le nga. Nawr Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr hageuf coerlar-eu tiq ghaq nga laer mawrlar nga. Yawqhar yawqha tser mr nya mae, aqyuif nyir, yawqhar yawqha tser mr nya. Nar 1 Beqtuvluv deuvma 11, 1 Beqtuvluv maqnga, bawrtsanq sanqbof-anr hawlar ngae, Morseq-eu de, Morseq-eu garkawv mawrlar nga. Morseq garkawv jov mawrlar nga laer nar, ngar aqjeq mirnae heulof-aer yurlaf nga aernar, aqdui ha-euq Kalizaq-eu, aqdui ha kaqzaq ghanrcae teu-aq, tiqghaq tirghaq lawr, nawr nya dzaeq ngar nya dzaeq-eu laer cae-eu teu-aq dzaer myaq nga. Tiqghaq ghawqmanr gorler nga aernar tiqghaq lavtsoeq, tiqghaq davler-eu ngar tiqghaq lavtsoeq laer, nawr nya dzaeq ngar nya dzaeq-eu laer heulof ghae-a ardzaer myaq nga. Nar, hae, ardzaer janr ngae mirnae ga coq-aer nae shaq ngar gar deuq laer, aqcawq ga coq-ir ngae tiqjawr laqkhaq cae caer jawr keuv tiqdeuq jawr nga. Hmr, hae, iqbax naf mirnae ghae nga khoer laer heulof ghae aer keuv tiqdeuq jawr nga. Heulof ghae teu Miqyaer nuima tiqpawf maqtsaq nga laer mawrlar nga. Morseq-euq nuima teugar teu dzawgeuf nya nmr dzawgeuf par ghae-eu yawduir ma jav nga. Morseq-euq nuima Miqyaer-euq gar mrcawq-eu gharduq aqyawf aqjox noeq nga laer heulof mawrlar nga. Khoerngae Morseq aqyawf-anr lawr, aqyawf-anr aernaeq-eu lawr. Khoerngae Morseq aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr nawq-eu gharduq, nawr ngaq-euq gharduq lawr, myavnav nav-eu laq? Or, Ya'we Miqyaer, aqyawfmaf-euq khoertav, aqyawfmaf-euq khoertav de, aqyawf-euq saflar bifnaeq-awr, Ya'we Miqyaer-euq tsawrhaq-euq dawqtawvluf-eu gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq lawnmr-aq muiq-eu beu laer heulof taq. Teu nar ngar ja shaw naeq nya ir. Tiqnan keuvle ngae Morseq aqyawf Miqyaer-euq dawq ngaeqdan luf-awr nae laer Miqyaer-euq awr jeq sanqbof jeq Erjirtuv tsawrhaq, Erjirtuv tsawrhaq nya siq. Irsaqleqlav tsawrhaq Erjirtuv tsawrhaq-anr nae sheuqdov-awr nae bawrtsanq bawrdanr jawr ngae tiqjawr Yorsuv aqyawf nae cantae luf nga. Khoerngae tiqjawr Morseq nar Miqyaer-euq danzar geuf-awr nae Miqyaer dawq ngaeqdan luf nga. Ngaeqdan luf ngae tiqjawr tiqnan keuvlar ngae 70 ghaq tserdov-awr nae Miqyaer Morseq-anr bifnaeq taq-euq saflar khoer bir ghawq naeq laer nga. Khoerngae tiqjawr 70 ghaq tserdov-euq khoer 68 ghaq taef Morseq naeq-aer le-awr nae hawrjeq ghawqbyawr dzaqler nga. Hawrjeq gawqjawq-eu dawqpae nar nyiq ghaq nar gar deuq-anr saef ghawv ghawv taq gar jawr yaf nga. Khoerngae tiqjawr Miqyaer-euq saflar zafle-awr nae yawqghaq navluf 70 ghaq luf Miqyaer dawq ngaeqdan-aq. Ngaeqdan-euq khoer-aq 68 ghaq khoertav maqngeur-eu bardeuq-anr saef ghawv ghawv gar jawr yaf-eu de, nyiq ghaq khoer-awq Miqyaer dawq ngaeqdan-aq. Nar Yorsuv gaq nga. Yorsuv gaq-eu mirnae ghoer Miqyaer dawq ngaeqdan luf nya teu beu laer gaq-awr nae Morseq jawrgar caevle nae aernaeq ler nga. Morseq-or laer, hae, khoer bardeuq jawr-eu khoer nyiq ghaq Miqyaer dawq ngaeqdan luf nga. Nawq-eu lof-aer mrluf nga. Khoernyaf-anr lavnav-awq laer aernaeq nga. Nar haeq gar aer-eu dawq pyeuf nga teu. Morseq nae Yawshuif aernaeq-eu, Nawr ngaq-euq gharduq myavnav nav-eu le lor laer, ngaq gharduq myavnav nav-eu le laq laer, or Ya'we Miqyaer-eu laer, aqyawfmaf-euq de, nawq-euq saflar teu aqyawfmaf-euq khoertav bi khawf naeq teugar teu-aq, yawmuiq mae laer, heulof nmr arnavni muiq-eu laer heulof aer nga. Morseq-euq hawkhaeq nar, yawqghaq navluf aqyawf lof bisheuq nya ghae nya mawf nga aqyuif nyir. Tawrni aqdui aqkaq khoer mq-awr lar. Aqdui aqkaq nar tiq ghaq tirghaq or gor ler nar, yurkaq-eu laejae-eu, nawr nya dzaeq ngar nya dzaeq-eu laejae-eu, teugar teu myaqmyaq mawrlar nga. Aqdui aqkaq de, jabu jadoer-eu, nawr khoer jeq jer teu jeq jer laer jabu jadoer-eu teugar teu lawr. Teulof har ghae-eu keuvni-aq Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof maqza nya nga laer mawrlar nga. Nar-eu mirnae khoerlof har ghae-eu keuv Miqyaer-euq gaq-eu jeq maqhageuf coer nga laer aqjeq mirnae maqhageuf coer-eu, nawr tiq mur ngar tiq mur laer jawrluf nga teu, ngaq armur nawq armur laer baw nae nawq armur te or laer ardzaeq le ganr lef nar, ardzaeq guiqlanq za nar, haeq nawr nuikhanr maqshir beu. Nawr nuikhanr maqshir ni nawr jabu jadoer luf-eu gar haw ngae, haeq nawr khoermur-anr bi coq-ir mawf nga laer mawrlar nga. Ngar khoermur teumur laer maqaer de, aqkaqzaq miqzaq tiqpav heulof ghaeluf nga laer coq-ir nmr laer noeqluf-eu ghawqmya jawr nga aqyuif nyir. Ngar dawrcoeni bi ngaeq nar de, khoermur teumur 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 lawr, arlof coq-ir nmr laer, haeq haw nawr laer coq-ir nar lawr, haeq teugar teu ngar, aqkaqzaq ghanrcae nargawr gawr ma bymq nga teu-euq nargawr. Teumirnae iqnan ngar dawrcoeni ngaeq ma aqyuif nyir de. Nar, Beqtuvluv aqjox ghae nga, Beqtuvluv-anr Morseq aqjox ghae nga laer aernar, Erjirtuv-anr nae sheuqdov laf nga Irsaqleqlav sheuqdov laf-awr nae khavjeq ghae jeq teu nar janrnaeq-eu keuv de. Tiqnan keuvlar ngae, Morseq-awr nae Aqloq-anr Haqloq nae bisaef-eu laer par uiqler nga siq. De, Morseq-anr nae Aqloq-anr haeq gar boftaq-eu. Aerkhawf tsawrhaq baqmaf baqmur dawqtawvluf aqyawfnyaf-anr Haqloq nae bisaef-eu laer ja-eu mae. Khoerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi Ya'we Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer javle-euq mae. Dzoerduq saeqghawv-anr dovle-euq mae. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq heudeuq ngaq-anr aqmyan keuvni hawteq-eu laer ghae-eu la? Ngar aqyawfmaf-euq ghanrcae bisiq bimawr-eu jeq dawqtawvluf, bisiq bimawr-eu jeq dawqtawvluf mr-eu khawf laer nga. Khoerngae tiqjawr, de, Irsaqleqlav tsawrjeuq jeuqlan ni lar-awr nae, khaqlo yur nae Morseq bisaef-eu laer ghae lar nga. Morseq-anr yawmyaq pov nga, aqyawfmaf yaqkhaer yaq laf, dawqdoer ngaeq laf laer, daqner toer toer daeq laf laer, Morseq nae Aqloq-anr daeq-eu de. Teugar teu lawr. Nar, Miqyaer nuima paelar nga. Morseq-anr daeq-eu mirnae lawr. Nar, lavsaef jir-eu laer ghae nga Miqyaer lawr. Haeq gar boftaq-eu lawr. Aqyawfmaf-anr, de, aqyawfmaf ngaq-anr maqjan-aer aqmyan keuvni jawr-eu laer ghae-eu la? Ngar aqyawfmaf-anr nargawr gawrma nae lavsaef jir-awr, de, jeqbir of-eu, de, jeqbir maqbir of ni lavcawv dzae jir ma laer heulof-aer Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Tiqpov taef lavcawv jir ma laer, ngar teu aqjeq-anr yurlaf nga laer aer-eu nar, aqkar nawr Morseq-euq nuima mawrlar-eu mae. De, nar, Miqyaer Morseq-anr aqjox aernaeq nga laer nar, tsawrjeuq jeuqlan teu lavcawv jir nae Morseq tiq ghaq taef bidzaeq-ar nae heulof-aer naeq mae. Nawq-anr ngar, de, laer naeq mae. Nawq-anr aqyawfmaf-euq navmaqtser huiqdzaeq-eu ghaq, de, khavdzaeq-eu tsawrjeuq tiqjeuq bipyeuf lar-eu ma laer. Morseq aernaeq mae, teugar teudeuq-anr lavsaef jir jir nae ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuq ma bipyeuf lar ma. Ngar nawq-anr yawhuiq yawmanr tiq ghaq bipyeuf lar ma laer. Yawjeq majeq, aqdui ha ngeur nmr, aqjox noeq nmr, Morseq ngeur nmr, nawr ngaq-anr haqlo biqlar biqlar laejae laf, mr tsarpov-aq nawr, Miqyaer nae nuima paer nae bi lavsaef jir nmr-aq ur ta laer heulof noeq paq-awr aqdui ha ngeur nmr. Or ni Morseq-aq maqngeur nga. Miqyaer Morseq-aer heulof par aernaeq nga siq, nawq-anr tsawrjeuq jeuq ma bipyeuf-ar ma laer. Nar aqdui ha beu tsawrjeuq jeuq ma yawhuiq yawmanr geufmawf tsawrhaq taef-aer pyeufluf mirnae lawr. Teulof par aer nmr-ar dzaeq, ghaq-aer nga Miqyaer-eu guiqlanq ma de ngaq-anr yawhuiq yawmanr bifnaeq-ar nae teudeuq-aq shirgeuv mae diqsaef jir-awq laer heulof aer paq-awr aqdui ha-awr. Morseq-aq khoer maqngeur nga de. Morseq-aq khoer maqngeur nga. Morseq-aq dov-ir sanqbof ngar maqyur laf, deuvzaq 30-anr jeq deuvma 30 dzaeq-a. Teudeuq-anr iqbax maqpyaeqnaeq nar ngaq-euq tsawrmyanr shirdzae ghae-awq Miqyaer-or laer aertaq. Ngaq-euq tsawrmyanr shirdzae ghae-awq laer. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrjeuq teudeuq-aq taqlav cawv naeqlaf Miqyaer-or laer shirjaev naeq-awq laer. Aqyawf-anr khaqlo bisaef lar lar-eu tsawrhaq-anr guiqlanq sharnaeq gar hawsher aqyuif nyir-or. Morseq nae haeq gardeuv, Bawrtsanq deuvma 14 deuvzaq 18-aer keuv-eu lar taq. Ya've Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer nuima paer-eu maqkawr-aer, ghawqshaq gaq-eu jeq byan-eu yawlaeq yawca-eu hawr-eu yawbanq yawlaeq iqbax pyaeq-eu pyaeqnaeq-eu mae laer aertaq nga. Morseq nae guiqlanq sharnaeq-eu teugar teu aertaq nga. Aqyuif nyir-or, nawr nawq-anr bisaef lar-eu laer ghae tsawrhaq-anr nawr guiqlanq sharnaeq haw ma. Teumirnae Miqyaer aer-eu Morseq lof-aer nuinoeq nuiyu anr-eu tiq ghaq maqjawr-a jeq mirtsaq khoertav. Teumirnae Morseq aqteu nav nar biciq kor-eu nga laer mirmawr lar nga. Aqdui-aq aqkaq maqpar ngeur-eu mae. Aqdui-aq tiqgar mawrlar dawrcoeni yangaeq nar de, coeqler-awq maqpar ghae nya nga nymrcif lawr. Dawqdoer ngaq lar nar haeq gar coq-ir lawr-aq, nawr zaqler nga pov-aq laer ngaeq-eu myaqmyaq mae. Iqbax naf mir nga nawr laer ngaeq-eu myaqmyaq mae. Miqyaer nawq-anr nuikhanr maqshir-a nawr tov ngaeq nar. Nawr aqcawq coq-ir ngae tiqjawr laqkhaq taq caer. Aqcawq yanar yagawr ngae tiqjawr nawq-anr laqkhaq ardzaer taq caer. Aqkar nmr nawq-anr keuvle nmr laer aer mae Miqyaer. Nar-eu mirnae yayanr-eu jeq pyeuf nga aqyuif nyir. Nar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq oe ngae maqha geuf coer ni byacaevni mawrlar-eu tiqgar par jav nga aqyuif nyir. Teugar hmq ja nar arsaq saq ma. Khoer-aq, byov-ir-eu zaqyo aqnyir ghaq-euq garkawv de, ardov ghaq byacaevni mawrlar-eu mae. De, Miqyaer-euq gaq-eu jeq oe ngae maqha geuf coer-eu teu aqyawf aqda-euq gaq-eu jeq maqha geuf coer-a. Aqyawf ardov ghaq aqjox pyeuflar-euq nga laer aer-eu nar teugar garkawv teu kawv nar lor mae. Aqyawf aqnyir-aq nar, jeqbir of-eu dawqtawvluf baf-awr nae meuq-eu ir nae mawrdo anq-eu tsawrhaq nae-awq joe dzaqdzaq dawrdawr ha ngeur-eu byawq-a caer nae dzaqjir dawrjir-eu nae uvlar-euq mae. Ardov ghaq nar tiqgar maqir nae aqyawf aqda aerdawq narhaq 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 narhaq-aer mrsaef mrsaef lef nga. Nar ardov ghaq nuinoeq nar aqjox noeq nga laer nar, ngaq nyir taq shir geur-eu mae. Yawdoer yawcawv mr-eu tsawrhaq laer heulof geur-eu mae laer heulof noeq mae. Heulof noeq mirnae aqyawf aqnyir uvlar ngae, aqyawf aqda nae hageuf naeq-eu ghoer hmq-anr aqyawf dov-aq maqhageuf coer-a. Aqdui Kalizaq miqmaq tiqpav heulof ghae-a nar, iqbax taef mr cawr-eu tsawrhaq tov ler guiqlanq za mae, Miqyaer-euq tov hageuf mae, ngar jeq poeq mr shaq-eu laer heulof noeq mae. Ngar jeq poeq Miqyaer-euq gar mr shaq-eu laer heulof noeq mae. Ardov ghaq heulof aer mae aqyawf aqda-anr, ngar nawq nae gar teumyan mrjawr-eu keuv laer, nawr ngaq-anr tiqjeq maqbif naeqlaf laer, nawq-eu zaq teugar teu-aq, or, mawrdo anq-eu tsawrhaq nae-awq joe-aer jeq janr janr nawr teunav nar jeq gaqnaeq le laer. Nar ardov ghaq nuima mawr ngae tiqjawr ghaenya nawr aqyawf nyir bishir mawf nga laer mawrlar-a. Nar-eu mirnae Miqyaer-euq gaq-eu jeq oe ngae nawr hageuf coer ma laq laer, ardov gar nymr-anr ardov teughaq lof-aer taqghae laer ngar heulof-aer aer le. Lorkaf deuvma 19, Lorkaf deuvma 15 deuvzaq 25-anr nae 32-anr heulof gui ma. Khoerngae, zaqyo aqyuif ghaq daeya-anr jawrluf-eu mae. Aqyawf ghoflar-awr nymr-euq dawqpae ghoflar keuv ngae, garnyae nyae-awr cardawq car-eu tersar yagaq-euq mae. Khoerngae, aqyawf kuirlaf zaqkhav tiq ghaq-anr kur-awr, aqjeq pyeuflar-euq la laer garkawv khoer narhaq-euq mae. Aqyawf aqnyir ghoflar-awr nae, or, dzaqbyawq dawrbyawq laer caer ghaq luf ngae tiqjawr, aqyawf ardov ghaq daeya-anr nae ghoflar-euq mae, gar mr nae lawr. Yawmuiq jeq mr nae ghoflar-euq mae. Ghoflar ngae tiqjawr aqyawf yagaq-awr nae aqyawf aqnyir ghaq-anr hawrjeq aqyawf-euq zaqkhav narhaq mae. Nar narhaq ngae tiqjawr aqyawf zaqkhav ghaq heulof-aer naeq mae. Ghaqzaq ghaqkhaer khoerghaq aer-eu, Nawq-euq aqnyir ghoflar-euq mae. Aqyawf jawrshar dov-eu lafkhoer tiqjeq-iq maqghae ni ghoflar-euq mae. Ghoflar-euq gar, aqyawf hawrjeq yawshuif gui ma de. Aqyawf jawrshar dov-eu lafkhoer tiqjeq-iq maqghae ni ghoflar keuv-euq gar nawqda ya hageuf-eu mirnae, tsmrdan ni ghae-eu mawrner mawrgawv de, khoermawr saef-eu mae laer aernaeq mae. Aqjeq mirnae gardeuv hawsher aqyuif nyir-eu nawr, aqjeq mirnae Awr jeq banq-anr joe-eu awr jeq lawr, danqdan awr jeq, awr jeq, mawrdo anq ma, awr jeq mawrdo anq-eu tsawrhaq nae joe-awr nae, hawr-eu jirbaq dawr nae ghoflar-euq khoer, taef maqlof ni heugar deuq-anr aqjeq mirnae jawrshar dov-eu lafkhoer tiqjeq-iq maqghae ni ghoflar-euq mae laer aqjeq mirnae teunav nav-aer keuv taq nga laer hawsher-eu. Tsawrhaq teugar teu yawmuiq jeq mqbi keuvle mawf-a. Dawq jeq yaw, awr jeq yawdoer jeq mr-eu tsawrhaq-anr bi nar bi gar bi gawr mawf-awr nae yawdoer jeq bi keuvle mawf-a. Nar teumirnae, haeq teunavni guiqlanq za gar hawngae tiqjawr ardov ghaq nuima paer laf mae laer mawrlar mae. Ardov ghaq gar deuvzaq 28-aer hawngae, ardov ghaq nuima paer-eu de, nuima paer paer nuikhanr maq, awr jeq, nuima paer paer irkanr maqur ler mawf-a. Khoermirnae, aqyawf-euq aqda dov-ir-awr aqyawf-anr tanqshar ir-euq mae laer. Aqyawf ardov ghaq yagaq ngae tiqjawr nuima paer duidui lar-euq mae. Aqjeq mirnae nuima paer lar nga laer aer-euq nar, nawq-aq aqnyir de, jawrmuiq jawrshar dovdov-aer lor tiqjeq maqtsaq-ir ni tiqjeq maqghae ni ghofkeuv lar-euq mae. Khoermirnae nawqda khoerlof yamawr-eu mirnae hageuf-awr nae mawrner saeqnaeq mae nar, or nuima paer-a. Aqyawf nae noeqtmq taq-euq nar, shirbyov nmr ghaq beu taq, maqngeur nawr tiqjeq tsaq-ir nae ghoflar nmr ghaq beu taq laer, haeq gar deuq nawr jawrshar dov-awr tiqjeq maqghae ni laer boftaq gar hawngae tiqjawr aqyawf ardov ghaq nuinoeq-anr jir laer tsawvler gar hawngae, tiqjeq aqpaq aqkuir danq laf danq danq-ir kuir cawv cawv aqcawq nae bi diq bi khav nae ghoflar nmr laer khawf ni noeq-eu paq lawr. Aer lawr khawf ni aqyawf nae noeq lof maqngeur ni, arsaer teu dawqtawvluf kuf-awr, jawrmuiq jawrshar dovdov-awr ghoflar-awr, aqda nae par hageuf daef mir maqhageuf coer-a. Maqhageuf coer-a de. Aqyawf aqda nae tanqshar ir-eu gar, aqyawf ardov ghaq jov ngaeq nga laer hawngae, aqlof mawrlar mae. Aerkhawf, aqyawf-euq de, aerkhawf, aqyawf-euq aqda-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqyawf aqda tanqshar ir ngae tiqjawr, ardov ghaq aqyawf aqda-anr aernaeq-euq mae. Hawsher ngar de, nawq-anr de, hawsher ngar nawq-anr mrnaeq luf-eu ghawqmya khof keuvlar-euq ma. Nawq-euq khaerdawq-anr tiqjawr-iq maqleur haw-aq. Aerkhawf ngar de, aerkhawf ngar nawq, awr jeq, aerkhawf ngar ngaq-euq cawqdeuq naeq-aer laqkhaq caertavni jawrtaf-eu gharduq, cifmyaef zaq tiq mawr taef khawf nawr ngaq-anr maqbif naeq haw-aq laer, aqyawf-euq yawmuiq aer mya law. Ngar nawq nae teu myavkhof jawr-eu nawq dawq tiqjawr maqleur haw-aq, heulof lof lof-aer jawr-aq, nawr ngaq-anr cifmyaef tiq mawr khawf maqbif naeq haw-aq laer, heulof-aer aer mya law. Nar aqyawf yawmuiq aer nae aqyawf aqnyir ghaq yawdoer par aer mae de, aqyawf de, heulof gardeur par haw-aer ngae. Aerkhawf, mawrdo anq-eu tsawrhaq naeq-aer joejoe-aer jawr-eu de, jawr-eu de, nawq-euq myawqganq zmqdzae jir-eu nawqli teughaq ghoflar nar, ghoflar ngae de, tsurdanq ni ghae-eu mawrner mawrgawr khoermawr nawr aqyawf-anr saefnaeq-eu nga laer heulof-aer naeq mae. Teunav nar doe-eu tsawrhaq-anr nawr teunav nar janrnaeq nga laer, mawrdo anq-eu tsawrhaq nae joe-eu tsawrhaq-anr, nawq-euq myawqganq zmqdzae jir-eu tsawrhaq-anr nawr heunav nar janrnaeq nga laer, ngar nawq nae teumyav khof jawr, teumyav la jawr, teunav jeq janrnaeq khawf ni, nawr ngaq-anr tiqjeq maqbif naeq la laer. Tsawrhaqzaq-eu nuinoeq aqtov taef mae. Tiqjeq janrnaeq nar tiqjeq ya janrnaeq mae laer noeq-eu, tiqjeq janrnaeq nar tiqjeq ya janrnaeq mae laer khoerlof noeq-eu. Uqshoe ba aer ma lawr, iqbaxzaq tov mrluf mae laer. Yawqha-anr bifkhof naeq-eu tsawrhaq-anr, yawqha-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq nar yawqha-anr gaq, yawqha-euq, yawqha-anr gaq naeqlaf tsawrhaq-anr gaq, yawqha-anr par naeqlaf tsawrhaq par naeq, yawqha-anr bif naeqlaf tsawrhaq yawqha bifnaeq mae laer heulof-aer mae-awr. Teu aqyawf ardov ghaq teu jeq nuinoeq noeqluf nga teu. Teunav nar doe-eu tsawrhaq-anr aqjeq-anr bifnaeq le laer, aqjox geuf laf laer Paqliqsaer deuq khawf ni teulof aer-eu mae. Iqbaxzaq teudeuq laer heulof toeq mae. Kawq or tsawrhaq-anr arngeur-eu zaqmiq aqbur khoerdeuq khoerlof noeq mae. Aqyawf tiqgar caev mae. Nar Miqyaer oeka-awr nae Miqyaer aqyawfmaf-anr gaq-eu jeq bifnaeq ngae aqyawfmaf maqhageuf coer-a. Tov ghae tsawrhaq guiqlanq za mae, ngaq ha awq ni yaerbof mqdzaw nga mae, jeq Miqyaer gar maqmr nga mae laer heulof noeq ler mae aqyawfmaf. Aqyuif aqnyir-or, nar-eu mirnae nawr nae ngar Miqyaer-euq gaq-eu jeq teu ya hageuf coer mae. Miqyaer-aq diqdaeq ni bifnaeq mae. Teugar aqda teughaq nar Miqyaer-euq danzar pyeuf-awr nae panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-aq yawqghaq navluf-anr gaq mae. Aerlawr khawfni, ardov ghaq-anr aqda heulof-aer naeq mae. Ngaq-euq kharjav-eu taq nawq-euq mae laer. Nawr yawqhar yawqha noeq nae mr laer heulof-aer naeq mae. Aqda ghaq aer-eu, Aqli-or, nawr-aq aqmyanluf ngaq nae jawr-awr, ngar kharjav-eu yawqjeq navluf nawq-eu mae laer, haer nawq-eu mae teugar teu laer naeq mae. Yawqhar yawqha noeq nae mr lawr ardov-aq, nawq-eu mae. Aerkhawf nawqnyir heughaq shir-eu khawf ghofdaef lar-awr, byov-ir-eu khawf uqkhof lar-euq mirnae, aqdui laqkhaq caertavni, laqkhaq cawcaer naeq-eu tsaq mae laer. Miqyaer-euq khawkhaeq nae nar tsaq mae. Aerlawq ni tsawrhaqzaq khawkhaeq nae nar maqtsaq. Teumirnae nawr Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae gaqle laf, maqngeur nar nawq-euq gaq-eu jeq nae gaqle laf laer, nawr ya tserpav ya birpav lar nga. Teumirnae Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr hageuf coer-awq laer ngar heulof-aer ghaq bifnaeq le. Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr hageuf coer-awq laer, hageuf coer-awq laer. Teumirnae 2 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 9 lafkhoer Miqyaer-aq tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqbi cawv-ir ma. Yawqghaq navluf-anr noeqpov noeqpar gar geufmawf-eu mae laer, nawr nae ngar yasiq nya-eu jeq pyeuf mae. Gardeuv aertaq-euq nar-eu mirnae Lormav deuvma 14 deuvzaq 4-anr lafkhoer heulof-aer taq, aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav-anr yarkhaq dar paq-aer nawr aqsur-aq le laer heulof-aer taq mae. Aqyawf yawfzif nya-awr coq-ir-eu khoer-aq, aqyawf-euq yawsanr ghaq navni ir-eu mae. Aqyawf yawfzif nya taef-a. Aqjeq mirnae aer-eu nar, aqyawf yawfzif nyani Sanqpaq Miqyaer janrnya-eu mae laer. Aqyuif aqnyir-or, nawq-anr dawqdoer ngaeqlar-eu, nawq-anr maqmuiq maqja jeq mrlar-eu hawr-eu aqcawq-anr yarkhaq maqya dar-eu nga. Nawr khoerghaq-anr yarkhaq dar par aqsur-aq le laer Miqyaer nawq-anr narhaq taq-eu jeq pyeuf nga teu. Aqyawf coq-ir-awr nae, aqyawf yawfzif nya-eu khoer-aq, Miqyaer navni jav laer, Miqyaer aqyawf-anr bi turlar nya jeq. Miqyaer aqyawf-anr bi turlar nya jeq. Nawr hawr nae ngar, tsawrhaq tiq ghaq-anr nawr iqbax mr-eu tsawrhaq-eu, jirbaq dawr-eu tsawrhaq-eu na laer nawr, aqdzaer par haw teq nar, tiqnan aqdui parya safdawr-aer siq aqyuif aqnyir-or. Miqyaer aqyawf-anr lavpov lavpar naeq nya mirnae, aqyawf tiqnan daefpov daefpar ma laer Miqyaer-anr anaeq-aer nae Miqyaer bizmq ngae aqyawf par zmq ganr lef nya aqdui ha navmaqtser. Nar-eu mirnae aqdui ha parya safdawr-aer ya siq. Nar-eu mirnae aqdui ha yarkhaq maqya dar nga aqyuif aqnyir. Coq-ir-awr nae turlar-eu khoer-aq Miqyaer navjav-eu nga laer mawrlar mae. Teumirnae ngar tiqpov par gui naeq ma de. Aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav-anr yarkhaq dar paq-aer nawr aqsur-aq le. Aqyawf yawfzif nya-eu hawr-eu coq-ir-eu khoer-aq, aqyawf-euq yawsanr ghaq-anr navni ir-eu mae. Aqyawf yawfzif nya taef-a. Aqjeq mirnae aer-eu nar, aqyawf yawfzif yawf nyani Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr janrnaeq taef-a laer janrnya mae laer. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae ngar ghaq heulof bifnaeq ma. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 32 lafkhoer, Kali-euq lafkhoer Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeqnaeq-awq. Nuima nuiyu-ni ghae-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awq laer, ngar heudeuq-anr arsaq saq yaf ma. Nymrcif lafkhoer, aqyuif aqnyir-or, gardeur hawluf-eu deuq guiqlanq pyeuf mya laer dur nar shar tsaf-eu-aq, aqyuif aqnyir-or, shar tsaf-eu-aq. Nawr tsawrhaqzaq-anr guvguv jawr-eu aryamq maqpar ngeur mae, aqyuif aqnyir-or. Miqyaer nae yawshawr saflar nae sheuqghae lof-aer yadaef mae nymr sarkaq lawr. Tsawrhaqzaq-anr guvguv jawr-eu aryamq maqpar meur-aer, ngaq nae ngaeq-eu teu dawqkhav ardzaer anr nya laer nawr maqshar tsaf peuq nar, nawr Miqyaer maeqshi le ngae tiqnan, nawr Miqyaer jov-aer naeq ler le laer nawr yashar sawr nga. Teumirnae ngar iqnan dawrcoeni heulof ngaeqlar ma. Nar-eu mirnae ngar, nawr shar tsaf ghae-awq, shar tsaf ghae-awq. Aqyawfmaf mawrdo maqpoeq maqlawq nya laer noeqluf ghawqmya jawr-a. Ardanq bae-euq yawqha mawrdo gaq-euq khoer garkawv nar nyiq kawv tiqkawv nar, yawqha yawmuiq le laer noeqnoeq-aer aqcawq-anr yarkhaq dar keuv ghawqmya jawr-a. Miqyaer-euq gaq-eu jeq oe ngae maqhageuf coer ghawqmya jawr-a. Miqyaer-eu ngar nawq-eu gaq-eu jeq geufma laer, hageuf ma laer aernae tov lof-aer, aernae taef-aer maqjir-a aqyuif aqnyir de. Miqyaer-euq gaq-eu jeq oe nar, aqdui ha nae maqnoeq lof-aer pyeuflar. Nar-euq mirnae ngar heulof-aer ma, arsaq saq-eu dawq de, dawq-eu javghaq nar gar heu nga. Kali nawmaf-anr de, Kali-euq lafkhoer Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-euq lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeqnaeq-awq. Nuima nuiyu ni ghae-awr de, nuima nuiyu ni ghae-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awq laer. Teumirnae Miqyaer nae ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf lof ngar iqbax pyaeqnaeq ma yawqghaq nar. Miqyaer nae ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf lof ngar yawqghaq navluf ghawqshaq gaqnaeq ma. Ngaq-anr dawqdoer ngaeqlar-euq khoerghaq guiqlanq zar maqgeur nar ngar dzaeq, ngar dzaeq tiqpawf maqgeur-a. Tiqpawf maqgeur-a. Heugar deuq maqya yawf lar nga. Heugar deuq maqya nuir lar aqyuif aqnyir. Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq nar gaq naeqlaf maqsiq. Nar-eu mirnae ngar, or, Miqyaer-euq gaq-eu jeq zataq-euq mirnae ngar, aqyuif aqnyir-anr gaq-eu jeq teu biza mawf mya laer ngar heulof-aer kurcawq-awr nae heulof-aer ghaq bifnaeq ma. Aqyuif aqnyir-or, nar-eu mirnae iqnymr cif-aq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr hageuf coer-awq laer tafler nae, ardeuqbae nar yawqhar yawqha-euq gharduq nawr hageuf coer-awq. Nawr yapir yabar navni dawrdzaw taq khawfni Miqyaer nawq-anr gaqluf mae. Nawr daefpov daefpar-awq. Aqcawq nawq-anr aqjox aer lawr khawfni har ngir. Khoer-aq Miqyaer nawq-anr gaq mae, Miqyaer dawq jav mae, nawq-anr gaq ma laer. Nar, aqcawq gharduq nar, aqcawq-anr khawfni nawq-anr gaq-eu lof-aer Miqyaer aqcawq-anr khawf gaq-eu mae. Nawr iqbax yawjeq maqjeq nga aer ma lawr, ngar ngaq mawrdo ngar dzawgeuf nae aerlar-eu jeq pyeuf ma. Ngar teunav doe teunav cawv teunavni ghae-euq tsawrhaq-anr ngaq-anr khoerlof gaqnaeq lof-aer aqcawq-anr khawf gaq-eu mae Miqyaer. Aqcawq-anr maqgeur nga aernar ngar dzaeq maqpar geur-eu mae. Teumirnae, aqcawq yarkhaq dar nar teumirnae ngaq-anr dar, yawqha dar laer aer-eu teugar teu ngar yawduq mar ghovshaw-a maqngeur-a. Ngeur mae le. Ngar aqcawq-anr ya jirbaq dawrdawr jawr nga nawr-aq laer, nawr siqbur ma ya ir nga laer aer-eu lawr-aq. Haer, nar ngar-awq dawr haw beu nar ngar-awq ya ir nga mae tov mae. Nawr ya khawf dawr mirnae ya ir nga aernar, ngar-awq ya ir nga mae nar. Nar heu mirnae ngar aernaeq le, gar ya khawf dawrluf jirbaq dawrluf dar, nawr daefpov daefpar nar nawr siqbur ma maqpar ya ir mae ngaq lof-aer. Ngar daefpov daefpar-euq, ngar daefpov daefpar-euq, Miqyaer lafkhoer jawrlar beu nga. Nymr-aq ya khawf mqdawr jirbaq mqdawr beu nga. Nar teu-aq, dawrmawf dawrmawf-aer dzanqdzanq-anr jawr maqngeur iqnyir de. Tiqpawf mqdawr mawf nya nuima lafkhoer nae. Tiqpawf mqdawr mawf nya. Garhu ba ngaq nae dawr-eu khoer hmq-anr par noeqkhof keuv-euq nar dae. Aqjeq poeqdawr-anr nya-ir laer noeqsaef nya-ir nga lawr. Yawqhar yawqha lavsaef laer yawqhar yawqha lavcawv laer aqjeq poeqjanr nya le-eu laer noeqsaef nya. Arlo jirbaq dawr yaef nae yuf-eu nae ni shawq keuvlar-eu khoer aqkuir aqlaf nar-eu laer uqduq nar-eu laer aqjeq nar keuvle maqsiq khoer-a. Laer aqjeq poeqdawr-eu shaq nga le heu laer noeq. Aerlawr khawfni Miqyaer-euq dawq maqjav-eu mirnae dawrmawf bae le heu-aq lawr. Miqyaer-euq dawq yagaq-ar nae Miqyaer-euq Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf-awr nae yawshawr saflar nae bisheuq ghae nar, or, teu-aq, teu-aq lawr, tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu myawq lawr nga laer khoerlof mawrlar-eu mae. Yawlaf laf-eu laer nga laer mawrlar-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, nar-eu mirnae ngar aqyuif aqnyir-anr ghaq heulof bifnaeq mawf mir-a. Tif nar yawqhar yawqha gharduq Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf coer-awq laer. Nawr nuima paer coer-eu tsawrhaq le laf? Aqmyan khawfni yawkawr kawr ngaeqdov-awr nae aqcawq-anr dawqdoer ngaeq tsawrhaq le laf? Miqyaer nawq-anr gaqluf mae de. Nawr gaq mae. Miqyaer nawr parlar nyani Miqyaer janrnya mae. Nawr Miqyaer-anr hageuf lar. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Yawshawr saflar nae bisheuq ghae-awq. Yawshawr saflar lafkhoer bartirsaq mrlar. De, khoerngae tiqjawr nawr aqcawq-anr ngaeqdoer khoer maqngaeqdoer ni nawr maeqshi povlav par-eu lof-aer, maeqtsoeq dm par-eu lof-aer parlar shaw mae. Nar-eu mirnae nar yawqhar yawqha gharduq taef maqngeur, aqcawq gharduq Miqyaer gaq-eu jeq hageuf coer-awq laer ngae tiqjawr, aqcawq-eu yawlaeq yawca khoer-anr nawr hageuf coer-aer khoer yawtsaq nga laer aermawf maqngeur de. Nawr aqcawq-anr iqbax pyaeqnaeq coer lar mae laer geuf le. Aqcawq-anr yarkhaq maqpar dar-eu mae laer geuf le. Aqcawq jeq janrluf khawfni aqcawq-anr yarkhaq maqpar dar-eu mae laer. Aqcawq-anr jabu jadoer nga nawr iqbax nawr siqbur ma yagaq anr ma nga laer aernar, haer ngar-awq jabu jadoer luf beu nar, ngar-awq yagaq anr mya. Nar teumirnae Miqyaer dawq aertaq-eu, aqcawq-anr yarkhaq taqdar, aqcawq-anr yarkhaq maqdar nar nawr maqdar lar laer aertaq deuq. Nawr aqcawq-anr yarkhaq dar nar nawr-awq dar mae laer. Nawr aqcawq-anr yarkhaq dar-eu tsawrhaq nawr khawfni aqyawf lof mrluf beu laer khaer Pawrluv nae aertaq-euq khawfni jav mae, Lormav sanqbof lawr. Nar-eu mirnae ngeur mae aqyuif nyir-or, nawr tiqpov yawqhar yawqha tiqpov par sharnoeq-awr haw aqyuif nyir de. Nawr aqcawq-anr yarkhaq darluf-eu teugar teu nawr maqmr haw-a laf laer. Nar nawr tiqpov par aer baq, khoer-aq ngar Sanqpaq Yeqsur maqjanr lar-eu mirnav-anr ngaeq-eu beu laer. Heulof ngaeq baq, haer teumirnae khoerghaq khawfni Sanqpaq Yeqsur maqjanr lar mirnav nae ngaeqluf nga khoer, tiqnan Sanqpaq Yeqsur janrlar nga khoer, khoer-awq ni. Lawr, Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya-a mirnae. Nar nawr, nawr par noeq-a, tov mir haeq nymr nae Sanqpaq Yeqsur maqsiq nar mirnav nae nymr nae dawqdoer ngaeqluf mirnae nymr nae yawdoer jeq bi keuvle-awq nga nar, haer nawq-awq ni bi keuvle nmr, nawr Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya ngae nawr dawqdoer ngaeq ngae ngae nymr keuv ngae nae nawq-anr bi keuvle nga teu Miqyaer. Nawq-anr ghawqshaq maqgaq ni, nawq-anr Sanqpaq Yeqsur-anr jeq ter maqbi hageuf-a ni nawq-anr yakhaer yaq nga teu Miqyaer khawfni. Teumirnae Miqyaer nawq-anr dawqdoer ngaeqluf ngae, aqcawq-anr byaeluf ngae, Miqyaer nawq-anr or-awr nae ghawqshaq gaq-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr bisiq nya lar-awr nae, nawr daefpov daefpar nya lar-awr nae, nawr cawq dawqdoer maqngaeq jirbaq maqdawr ni yawf nya lar teugar teu, teu-aq Miqyaer nae nawq-anr ghawqshaq gaq baqdanae mae. Miqyaer nae ghawqshaq gaq-eu jeq za-awr nae daefnya lar-euq teu yur-awr nae aqcawq-anr taqpar haw teq-ir lawr laer ngar heulof-aer kurcawq le. Nawr daefnya lar teu-awq ni Miqyaer nawr ghawqshaq gaq-eu mirnae mae laer. Nawr maqza taq-eu tiqjeq maqjav. Nawr khawfni zataq-euq mae. Miqyaer nae ghawqshaq gaq-eu baqdanae zataq-euq. Ngar khawf Miqyaer ghawqshaq gaq nae zataq-euq mirnae, ngar khawf Miqyaer nae ghawqshaq gaq-eu jeq zataq-euq mirnae ngar khawfni aqcawq-anr maqpar ngaeqdoer ma laer khoerlof-aer ngar khoerlof-aer noeqtsaev taq-awr nae khoerlof-aer yawzif dov ma. Mirnae aqyuif nyir ghaq bifnaeq mawf mya de. Aqduimaf tiqkawv lof-aer tiq ghaq tir-aq ghawqshaq gaq gaq-aer daef kar-euq laer. Nymrcif aqgar deuq nae saq ma aqyuif nyir de. Aqkar jawr nar, aqma-euq zaqguq, aqma zaqguq laer siq iqbax sharpiq ma jeq jeq ngaeqdov-a. Aqma-euq yawbui laer aqma yawbui, aqma yawbui วันที่ 8-anr nae nga aqyuif nyir-or. วันที่ 8 ghoeq 10 aqma yawbui de. Aqkar jawr de. Nar mirnae, aqkar jawr nar jav nga siq nar ngar, aqkar jawr nar saqlaq arpaq-anr kur nae ghaq bibif lar laer heulof noeqtaq ma. Ngar yawf nae ngaeqcawq-awr nae, aqyawf dan ma laer aernae anrlar nar aqyawf nae yadzoer mae. Nar aqyawfmaf dan ni ghae nar khawfni ngar Miqyaer-anr guiqlanq shar-aer ma. Aqgeu jeq gharduq, aqgeu jeq garkawv bingaeq lar paq nga laer ngar Miqyaer guiqlanq shar-aer nae Miqyaer nae ngar maeqnaeq laf-eu jeq ngar nawmaf-anr tiqpov par maeqdov naeq ma de. Miqyaer nae ngar guiqlanq bifnaeq-eu jeq ngar nawmaf-anr guiqlanq tiqpov par bifnaeq ma de. Nar-eu mirnae, aqyuif nyir-anr heulof-aer dawqsaq saq-eu ma. Aqkar jawr วันที่ 8 ghoeq 10-anr aqma armaf jav-awr nae, aqma yawbui jav-awr nae, yawbui bui mae de nar, aqma deuq yawqghaq navluf oe taef-a laer khoerlof-aer noeqtmq ma de. Gar-awq ni parya dzoer taef-a de. Miqyaer nawmaf-anr bosav luf de. Aqgar yaerdawq khawf nymr jawr nae khoerlof ไลฟ์สด janr nae, jawrnan dzeur-euq smq nan ngae mir khoerlof yamaeq teukhawf ni, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma nar, yaerdawq khawf nymr khawf ni guiqlanq bif luf Miqyaer khawf ni saqlor-aer jeq, aqma naeqsir, saqma burtir aqyawfmaf uqdzan geuf-awr nae gar sheuqghae luf deuq khawf ni Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof bif luf laer ngar khoerlof-aer dawq ngaeqghae naeq mawf mir-a. Nar khoerlof-aer noeq mir-a. Teumirnae aqyuif nyir-awr gardeuv jawrluf-eu yawqghaq navluf-anr khawf ni guiqlanq huiqma de. Gardeuv cantae naflar-awr nae narhaq naeqlaf-euq nar, nymrcif khawf ni dawq ardzae ngaeq dzeur-euq mir-a. Or, ghoe laf guiq byanlar nga aqyuif nyir de. Nymrcif-aq, garkawv yawmyaq la yawmyaq mirnae, yawshawr saflar nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq Jarlif ardeuv keuv puir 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 laer teukeuv yurdov dzaeq siq aqyuif nyir de. Ngar civ yurdov dzaeq siq de. Arciv maq yurdov dzae-eu nmr teu-aq, barkeuv ya ngaeqkeuv le nga aqyuif nyir-awr. Jarlif ardeuv arciv yurdov dzaeq siq. Nar-eu mirnae, ngaeq-eu jeq jav kanq le aqyuif nyir-awr. Nar-eu mirnae yawshawr saflar sheuqghae nar heujeq maeq laer ngaq-anr maeqnaeq laf-eu jeq ngaeqlar jeq pyeuf ma aqyuif nyir-awr. Nar-eu mirnae aqyuif nyir gardeuv narhaq luf-eu tiq ghaq navnav, nawr shaqtsaf mawf nar shaqtsaf-awq de. Miqyaer nawq-anr toeqciv lar-euq nar nawr shaqtsaf gaq gardeuv ngar ngaeqtaq teugar teu lawr guiqlanq pyeuf taef laer ngar noeq mir-a. Ngar gar guiqlanq shar nae dawqcar tiqbymr par-anr nae arsaq saq ma. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma aqyuif nyir. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-or, nymrcif nawr jawrnae sheuqnaeq laf. Aqda Miqyaer-or hae, ngamaf nawq-euq gaq-eu jeq laer aer-eu teu-aq, tsawrhaqzaq nae gaq-eu jeq-anr maqdur nga laer iqnan siqnya mya. Nawq-euq gaq-eu jeq gaq-eu agape, agape. Tsawrhaqzaq gaq-eu jeq taq yawqha-anr janrmuiq naeqlaf-eu tsawrhaq-anr taef-aer gaq-euq mae. Yawqha-anr tiqjeq aqpaq bifnaeq laf-eu tsawrhaq-anr gaq-eu mae. Yawqha-anr dawqmuiq bifnaeq laf-eu tsawrhaq-anr gaq-eu mae. Dawqdoer ngaeqnaeq laf-eu tsawrhaq-anr maqgaq nya. Muirlar-eu tsawrhaq-anr maqgaq nya. Teu-aq tsawrhaqzaq-eu gaq-eu jeq. Hawr-eu aqda aqma nar zaq-anr gaq-eu khoer tiqtiv par jav-eu mae. Zaqdeuq arnavni jan doer khawfni gaq-eu mae. Khoer-aq tiqtiv par jav-eu mae. Aerlawr khawf Aqda Miqyaer-or, nawq-euq gaq-eu jeq aer-eu teu-aq diqdaeq ni, nawq-euq gaq-eu jeq aer-eu teu-aq, tsawrhaqzaq gaq-eu jeq lof maqngeur ni, tiqjeq aqpaq mrnaeq mirnae maqngeur, dawqmuiq ngaeqnaeq mirnae maqngeur, iqbax mrnaeq-eu gar khawfni nawr par gaqnaeq nga siq. Nawq-eu dawq aertaq Aqda Miqyaer-or, tsawrmuiq tsawrjaq-eu tiq ghaq-eu gharduq-aq, shirdan peuq-eu tsawrhaq jawr, nmr jawr paq laer, jawr bawm laer. Aerlawr khawfni yawqha diqlar-eu tsawrhaq-anr, yawqha muirlar-eu tsawrhaq-anr, yawqha dawqdoer ngaeqlar-eu tsawrhaq-anr, yawqha-anr yaqkhaer yaqlar-eu tsawrhaq-anr-eu gharduq-anr shirdan peuq laer aertaq, maqjawr-a laer aertaq mae. Aerlawr khawfni Sanqpaq Yeqsur jawrlawr nga. Sanqpaq Yeqsur jawrlawr nga. Guiqlanq huiqma Sanqpaq Yeqsur, nawq-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr nawr shirdan naeq mirnae, ngamaf Da Miqyaer-or, nawq-anr maqsiq nya ngae nawq-anr yaqkhaer yaluf mir-a. Nawq-anr maqsiq nya ngae-aq ngamaf dawqdoer ngaeluf mir-a. Tsawrhaqzaq-anr iqbax mr-euq khoer-awq ni nawq-anr iqbax mr-euq gar dur-eu mirnae nawq-anr maqmuiq-eu jeq mr mir-a. Nawq-anr teunav nae mrnaeq khawf ni nawr ngamaf-anr gaqnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiq mir-a. Aqda Miqyaer-or, gardeuv jawrluf-eu deuq, yawqha mawrdo yawqha maqgeur nya. Ngar jirbaq dawrzaq, yapir dawrzaq, bawq-anr joe-eu tsawrhaq, jabu jadoer-eu tsawrhaq, nuima paer coer-eu tsawrhaq, nargawr taef jav-eu tsawrhaq, dawq ngaeq maqngaeq nya tsawrhaq laer khoerlof noeqluf jawr-eu, ngaq-anr tiq ghaq maqgaq laer noeq. Miqyaer-or, nawr gaq-eu mae, nawr gaq duidui-eu mae. Nawq-euq gaq-eu jeq teu hageuf coer-eu nar, nawr povlav par naeq nya-eu mae. Nawq-euq muiq-eu yawshawr saflar nawr bifnaeq-awr nae nawr taef par jir nya-eu mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf-anr ghaq bi urlar lawr, bi urlar lawr. Hawr-eu Aqda Miqyaer-or hae, yawqha jawr-eu dawqpae tsawrhaq-anr gaq-awq, nawqha mawrdo gaq lof aqcawq-anr gaq-awq laer, nawq-euq gaq-eu jeq oe ngae Aqda Miqyaer-or hae, ngamaf-anr, ngamaf nae mrdoer-euq jeq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-euq lof-aer, ngamaf-anr mrlaeq lar-eu tsawrhaq-anr khawfni iqbax pyaeqnaeq-awq laer aer-eu mirnae, Aqda Miqyaer-or hae, nawr ngamaf-anr cawba naeqlaf. Ngamaf khawf aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq nya mae. Ngamaf-anr jabu jadoer lar-eu tsawrhaq-anr ngamaf guiqlanq sharnaeq nya mae. Ngamaf-anr nuima paer, ngamaf-anr hawdoer lar-eu tsawrhaq-anr, ngamaf-anr muir lar-eu tsawrhaq-anr, ngamaf guiqlanq sharcaw naeq nya mae. Ngamaf-anr muir lar-eu, ngamaf-anr dawqdoer ngaeq lar-eu tsawrhaq guiqlanq za ngae, ngamaf aqyawf-anr laqkhaq caw caer nyani, aqyawfmaf shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq ngae, ngamaf nuima-anr tmq lar maqngeur-eu, ngamaf-euq nuima-anr narlar-awr nae aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq-eu khoer anrlarni, nawr ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf. Teu-aq, gaq-eu jeq, nawq-euq gaq-eu jeq. Maqgaq nya-eu tsawrhaq Miqyaer maqsiq nya. Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer-eu lof-aer, ngamaf nawq-anr bisiq nya naeqlaf. Muiq-eu yawshawr saflar-euq arsiq ardanq bae siq gaq-eu jeq teu bisiq dovlef-awr nae nawq-anr bisiq nya naeqlaf. Yawqha-euq maernmr-anr byae-euq taef khawfni, tsawrhaq-anr saef-euq mae laer aer-eu lof-aer, Aqda Miqyaer-or, yawqha maernmr byae-eu tsawrhaq taqbi pyeuf naeq-a. Yawqha maernmr-anr gaq-eu tsawrhaq bi pyeuf naeq-a. Yawqha maernmr bawle zale gar mawrmawf-eu tsawrhaq bi pyeuf naeq-a. Yawqha maernmr huiqlar manrlar gar mawrmawf-eu tsawrhaq bi pyeuf naeq-a. Yawqha gar mrcawq deuq artiv gorler ngae laqkhaq caw caer nya-eu tsawrhaq bi pyeuf naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, ngamaf nuima lavsav naeqlaf. Ngamaf nuima lavsav naeqlaf. Yawshawr saflar-or, ngamaf-euq nuima lavshawr naeqlaf-awr nae, ngamaf-anr lafsawq teu bifnaeq laf. Haeqgar dui narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr nuima larghov toeqpan-awr, maeqnui toeqpan-awr nae nawq-eu dawq teughaq teu yagaq-euq teugar teu aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer nuima heu mirtsaq mirmuiq pyeuf-awr nae 30 bymr 60 bymr 100 bymr bisiq dovle lawq. Bisiq dovle lawq. Aqda Miqyaer-or, nargawr luf-eu jawr nar, hae, jan-eu lafkhoer nae ha narluf-eu tsawrhaq teugar dui jawrluf teu, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov taqler-awq laer dawq bif ma. Guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or, nawr lavsav taq naeq mirnae guiqlanq huiqma. Nuinoeq maqsar marsar jawrluf-eu jawr nar khawfni, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae nuisar of-eu jeq za-awq laer heulof-aer dawq bif ma. Maqpoeq nya, maqlawq nya, maqgeur nya, yawjawf yawpyaev nya laer noeqluf-eu tsawrhaq jawr nar, nawr-aq poeq-eu geur-eu tsawrhaq mae laer, Miqyaer-euq dawq teugar teu hageuf coer ni, Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae dawq bif ma. Or, haleluya, haleluya. Yawqha maernmr deuq-anr maqgaq nya-euq tsawrhaq khawfni gaqnya ni. Haleluya, haleluya. Aqda Miqyaer-or, nymrcif lafkhoer aryamq gardeur nae saq-awr nae, ngamaf yaghawq-aer ngae tiqjawr tiq ghaq tirghaq-euq nuima nawr lavsav naeqlawq, bosav naeqlawq. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Gar nae nar ghawq-aer ma de, aqyuif nyir de. Ghawq-aer ma de, tiq ghaq tiqjeq paq ngaq-anr aernaeq mawf nar ngaq-euq Facebook de, sanqtov-a gardeur-anr bof-anr lef nya mae de, aqyuif nyir de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de, ngar dawqcar tiqbymr pan-awr nae arsaq saq yaf ma de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Tsawrtersar nar ngae, miqjeq-anr byae ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, Poeq-awr nae geur-eu jeq ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khaqdaev khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma.